balekane ba bang ba letha balekane ba bona bodutu ga o etetse ga geno o boe wa robala ka moswane wa boa ba se go balele gore ke ga kae mare se go le gone ka motswane ka aowa o napa o fatane gape go na le polelo e nngwe e e leng gona mo ya go ntshe le batho fa o ya go bona ka baka la polelo ya lesebo la go senya ditaba tse dingwe se gantši a ka no ya a sa bolela gape se ne e polele ka gare gore ba mosadi a batho o šalaje ke bontši ka mogae ka mosadi go nna o kgona jale ka kgogo ka makgua a kubala kgoko e gopola bana ba yona gore ana ba kae ba tlile ba le kae. Alright, ge kgogo e le gare e gopola bana ba yona nnete gona ge letšatši le subetše maagešong ntumeleleng ka ntle le go dikologa go irikiela ke a bo senyane ke tšea sebaka se ke tamiše moroka le yena a netefatša gore o tšea madumea o gapetša lena bjale ka batheletši ba sekukuna fm go le le gaufi mo le ka ba letšeditše le gona moroka madumea kgaotseša ohle a tšea wa fitsietše go batheletši ba sk fm. Ntate moruto mogolo a ke go tame a ke dumediše batheeletši ka moka ya sekoa ba kgole le ya a ke dire so ya a ke go tame ke tamiše batheeletši ba ba theetšang sekhukhune ke dumediše magoši a rena ke dumediše baruti ba rena ke dumediše mangaka a borena a setšo ke ba dumediša ka moka kgole le kgausi mo ba leng gona mo ba theeleditšego radio ya ga borena ka mafaratlhatlheng re a ba dumediša ke dumediša le balli ba rena ba ba fihlileng ntate morota ke nyake re tšee nako le kgono ya volume ganyane mo ya batheeletši ba rena le balli ba rena ba llile kudu mabapi le taba ya nako jale ke nyaka gore nako e se ka ja ke rena and then re fe balli ba rena nako ya gore ba kgone go ipolela ya o ka ba amogela morota wa ba botša melao ya kgašo go tloga moo re tsene ditabeng le bona balli ba rena re a le amogela letšatšing la lekgono ke sekuna fm ke gae maagešong molato ga o gona ye kgolo e leng gore re e dira ga re bolele maina a dikereke mohlomongwe e le gore re kile ra ya bathong ra se swadiwe gabotse ga re bolele maina batho re no bolela tše di re gakantšhang leetong la bophelo gore re gakantšhwa ke eng re kopana le eng ka gae ye kgolo ke gore le phuthullogeng le amogetšwe ke gae ka fa ke gae ye re inyakang ke thušo ba bantši ba llela go kopana le moroka ba o hloka monyetla o bjale wena o sa o hweditše o se kwa tlo gore ke ile ka re ge ke bolele ntate morota se ga ka mmotša gore ra ka swanela ke se bolele se se go tlaišang bophelong bja gago se bolele ke nagana ke re leng kwa gabotse le go nkwešiša le gona ge re bolela go na le lekopelwana moo ke lona e leng gore re tlo o berekiša lona gore le feletše le kwala ke moka motho a re ga a tsena a ipolela gore nna ke nna Ishmael Morota ke tšwa ga Maila Mapitsane se se ntlaišang bophelong bjaka goba se se ntlaišang bophelong ka kakaretšo ke tlaiša ke sa gore le sa gore le phuthulogeng magagešong moroka šo kwa lena le kae le gona re gona ya napa o re tšee pele kgaetšedi saboša lentšu gannyane fela malako senko e sware gape ka moa ke tse gore mohlomong e ka ba ya ntlhaelela ya ntšhabela a ke tse gore go ka ba go shorta mara ka motho ke go nna ke di swere aga nko bolela kgaetšedi ke le Thuli Moshidi ke tswa Masemola Moraleng ke tlile mo SKFM ke tlo kgopela thuso ga ntate Moremi mabapi le bophelo bja ka bo le gore ga bone tšwelopele ga bone pele le morago gore ga ke kwešiše le gore kalo bothata bo bogolo ka bile gore ke eng mo bophelong bja ka cause le go tloga bonnyane bja ka a sanka ka ba motho e le gore ke gola gabotse kore ke kgwetša lerato le le goreng bjale ka ngwana ke a le deserve ke file o ka re ke a kgethollwa le ka lapeng family go bommane bommamogolo le go mamaka e be mamaka a nyalwa a ya dikgorong tša ba Mošidi le gona ke fihla ke bona gore o ka re a ka amogelega ka gare go lelapa ene ke le motho e le goreng ke ne go bona dimaka tše le gore dilo tše e le gore di a ntšhoša nako ngwe ka nore ge ke dutše ke no kgotsa le gore ke no bona noga ga ke thoma ke re ke a ba bitša gore tla le bone noga she noga e la eno disappeara
ga re tsebo re ile kae nako ngwe ba o bone motlhalo ga nka no ya sethogeng ka re ke a kgonyeng le gona ke a e bona ebile mo e le gore ba shetse ba ntheile leina la gore ke nna Madinoga. Mama ka mpitsa Madinoga ka re mabakeng a mantši mo ke ya gwa ke be ke ya dikgonyeng be ke ya le yena ka lapeng ke dula le yena gantšinyana ga ke di bona dilo tseo go tse le gore ke yena le go gausi ga ke mmitša ke re e tla bone Nogashe nambila ga e tla go tse le gore Nogela e nyamaletse nako nngwe o kgone gore ke dutse le yena a e bone le yena kgone e bona nako nngwe bile ke e bontšha ke yena a re Shio Nogashe e tle go le bantši le go tse ke re ke dutse di tsena ka mogare ga maoto a ka gore ke re ke a di lwantšha a di nape di ba le lebelo le le kalo la gore le ka tšhaba ke tsere ke di tšhaba ke di boifa mara go ntse le aowa a ke sane le tswalo le ka re ke a bona gore ke nte le gore ke phela le yona ka metlha ene le ge nka no re ke a robala bošego ke re ke tswalela mahlo kore ke no fila o ka re ke a lora o ka re ke a fila o ka re ke a wa after mo ke tlo bona Noga. o e bona kae ka gore ke bošego kgetše Ke e bona a ke tswalela mahlo ke a e bona o e bona e le kae kore o ka re a ke tsebe gore ke tla re go iragalang kore o ile bona o no bona seswantšho sa Noga se feta mo sefatlhegong sa gago a ke tsebe gore ke trauma or ke ene gape le senyama se ke neng le sona sa balekane ya ke thomane ke kopana le motho o no ntloela ke sa tse gore mathata ke eng kore nako nngwe mo e le gore ke re ke ipotsa gore jale mo ke a kgotlelela taba go tsena o etswa motho wa gona o tlo no ntwantšha mo e le goreng re lwa mo e le gore o ka re ebile go tla ba go a fetsa go etswa tlhogo motho ebe gona e le goreng ke phuthapeke ke a tetswela ka phisi gore se kwa go ba go a fetsa go bile le mathata so gape le bana ke belegile bana o ka re ntho e fetetse mo baneng ke ne ngwana mathomo e le goreng go ntse le o phasitse matric and a se a ba kry-a space sekolong o sa ne ikgakalela gona kua melaleng ga o loke selo ka ena mo le gore le ena o ne o ba le bothata bo bongwe jwa go nowa re sa tsebo re uša ke eng ga o motsiša gore wa tronke gana gore aowa o bonang a re aowa ke bone selo o nowa and bjale o monnyane wa mo latelago le yena kore ngwane o la o ne o tshwaya ke batho jale ka nna ga a rate ke batho and ga o ne gore motho o sa thomo mmona gore motho ke gala mmona a mo tseba mo e le gore ebile a ke sa dumela gore a tswa e strateng a o bapala le bana ba bangwe ke no mmotsa gore wena ga o a tepana gore ga o swane le bana ba bangwe ke re ngwanaka ga o thomana o ya bathong o ya gore ko o bapala le bana ba bangwe ba go tshwara gampe ba go treata bad mo e le gore go nbele go setse go tsoga le dipolelo tša gore nna ke a tepona ke titira motho mo kaone wa nka tsentšha ngwana sekolo gole ke mo patela transport o dutse ke sene selo ka baka la gore nna ka lapeng la gaso re a sokola gore no lebelela mokgekolo fela re bereke ke ne le bana ba gešo ke ne le ausi aka wena o ke tlileng le yena mo ke firstborn ya mamaka ga a bereke le yena bophelo ba gago bo no swana le bjona baka bo no hlakahlakana ene le ngwana gešo wa ntatelang wa mošimane bjale le yena o no bereka motho wa modimo o no nwa mabjala tšhelete ya gago no fela a ka gola ka labohlano ka sontaga ga a boa e sa le gona tšhelete wena ga a tsena o blame arena nna ebile ke šetse ke o ka re ebile gabotse le ga mpona o ka re o tlang kgama kore o no phele metlheng ditsholo di le godimo ga ka gore ke nna ke re išago mamaka cause nna ke phela ke ba botsa ka mehla le yena ausi aka ka baka la goreng ga re kwane re le bana ba motho ka gare ga lapa phela ke ba botsa ke re nna la ešo lapa ke tlo lelwela ntšhile ke kgaoga matsogo le gone e le gore re tle mo SK ke nna ke lweleng gotlhe gore at least re no tla re tlo go bona goreng go re diregang ka gare go lapa ka baka la gore le motswadi a rena re šetse ka ena fela ene le ge lo ba modimo ga tla tlo topa ga tšee sa matšatši o ne ikgethela o mongwe mongwe jale re no lebelela ke nna gang jale ka baka la gore ke a bona gore a re kwane ka mogare ga lapa kore ke no tshoga gore ge go nbela ga motswadi ya ka sepele ke no ke šora ke sana motho bana ba gešo ka mogana ga bona ga ba mpona bjale ka letlakala ga ke tsebe gore ke eng ka baka la gore ga ke ya dikerekeng ke ya le mo batho mampotsa ka sedimo ene ba ka baka la tshokolo ke palela ko goreng ga ba ntšheditše ditaelo ke diphethe mo e le gore le ge ke be ke botsa mamaka ge ke be ke sa le monnyane ke mmotsa gore gape nna ditaba tša ka di soleso ke bona di 1 2 3 mamaka ke tsore kore ke ge go be go diregileng e ba mo dirileng gore ga ke thomana ke bolela a mphelele pelo
a no dula re ke a thoma kore re phela re lwele re no dule re kore re kgwepa-kgwepana ka mo lapeng kore go se bose ga nka no thoma ka bolela ka mmotsa ka mathata ka kore re tlo ba nte nngwe serious mo e le gore nna ke motho o mongwe le goreng ke straight talk ba fetse ba re ke a telela ke motho o mongwe le gore ge nteng kgwepišitše ke a bolela and after 5 minutes ke buile nna gore wena go swere jwang mara se segolo ka ke ntšhitše se seng ba bang mo pelong ene ke mo e le gore fele batho mo bitsa gore ke a telela mara a ke nyako bona motho mongwe a kule botlhoko wena go bontšha gore ka nnete ke feel sorry motho a ntse ke tlo mmontšha ka baka la gore ga ke tloge kgausi ga gago ke a dula le ena ke mmontšhe gore ntho e be ke le ko nontšha sa mafatlheng mara wena o tla no itšea bjale ka telelo jale be ke kgopela ga ntate moremo gore o ka raka no re thuša go no re ka kwa lapeng go be le kwano le rena bophelo ba rena bo tswele pele la nka kry-a matogo no ke kry-a matogo nto e le kontraka nka no maybe ke bo ma 1 year 4 months ke no kore ba no mpea ka gae ba re dula ka gae re tlatla re go founela mo le gore a ke tsebe gore ga botse ka be le gore bothata ke eng ga nka re ke berekile mmereko tekana ngwaga ka moka gore maybe dikgwedi tše ka ba go tswe 6 tla ba ke bolela maaka kore ke thomane ke swara matogo ano gao ga ke tsebe gore bothata e ka be le gore ke eng mara nte kgolo e ba mpotsang ka yona ke badimo mpotsa gore ke ne ke motho a semoya santse gore ke phethele badimo ba gešo ene nna tsela ke a e tseba ene be le gore ke ne le gang ka baka la gore ke motho o mo le gore ke tsena kereke mara tše tša gore kgwetse le gore ba no ntopa ba mpotsa taba ke no thoma le go no iamogela ke tšea sebaka wa e o tšea sebaka go ka iamogela ke dula fase ke ipotšiša gore ka re go no tshwana le ge ko o bolela go mang ka baka la gore motswadi a ka gantše serious kore mama ka thomilong tšea serase ge papa ka seno hlokofala nabile ke mo go thomo kore a ke tsebe goreng ene ke sorry for go bolela lentšu le la gore ke bona gore o ka re o bona gore o latlhegile ga a sa ne balance cause yena le bana ba gagwe a ba mo fe supporto ye le gore yena wa itise ba ise motswadi mo baneng ba gagwe ke nna e le gore ke mo emenokeng 24/7 le ke tseba gore ge ke thomana ke bolela nna jaaka ga di tšeele tlhogong okay ge e be ke bolele le wena o bontšhitše taba ye nngwe ya gore o ile wa re o tsoga tšatši le lengwe wa bona taba ye nngwe ya semaka godimo ga mmele wa gago ke ile ka re tsatsi le lengwe ge ke tsoga ka hwetša ke swele mphapo wa left go tloga mo legetleng go ya kwa fase kwa ka mo morago nambile ke mokana nna a ke feel gore ke swele e ba ile gore mama ka o be ke robetse ka borokgwana ba ka gare mama ka ya be le gore wa mpona re wena go reng ka mo morago nambile ke gona ke thomo go fila gore gape kore ke ne le something ke kwala gore ke swele go thomo o tsenelela moya jwale ke dipue mara a di a thubega se tša bulega wa laetša dinkokomana tša mollo ke dinkokoma tša mollo mo e le gore a se ka tseba gore ke eng tšatši le lenkile ka re ga ke tswile go ne le malopo ba goroša lethasana kaya ya ba gona ke thomo go kwa gore ba re lebaka ke eng gore wa ke be ka mogolo ka re ke botsišitše mama ka mpotsa gore a enwa mollo wa badimo bjale wa hwetša gore lebaka ke eng ba no ntlhalosetsa gore ke badimo ba go bakwa ba re ba go baka okay a ke tse gore mohlho mongwe o tla bontse o gopola se sengwe ge e le gore go na le seo ka bangwe o gopola gore o sešile ge ke botšiša fa o bontšhitše ka taba ya dinoga tšeo di bonang kgafetša ebile o bitswa mma dinoge dinoga tše di tsenang ka tlase ga maoto a gago ba ke re ka gare ga maoto a gago tše o bontšhang gore ga di na maatla ke dinoga tša mohuta mang ka maina ka re di na le go bitswa ka maina tše dintse no ba ebile ke tše dintse ke mathomo ke di bona kore o bona kore a ke tse gore ke tla di tlhalosa ka re ke dinoga mohlobo mang mara gantšinyana ye ke neng le go e bona ke marabe okay bjale mo sethogeng gona ke ne gore o kgwetse le gore ke bona dihlware na le bona dilo tše dikotsi ne o bontšha ga botse gore ga di na maatla a go ka lwa le wena goba go ka dira se sengwe kgopolong ya gago ka re o bontšha gore bona le go tšwa o ya dikerekeng o ya kae a banke ba no go botša ka tšona gore tšona go diregang ka tšona tsona ba ke ba nompotsa gore go diregang ka tšona ba nompotsa gore
o ne sedimo ke taba gore o tshwanetse gore o phethele moya ga gore dilo tsa gago di tlo di kgone go bulega. Okay. Kereke ona go tsena ke a tsena mara o ile wa bona o tsena kereke mara o bona gore ga o ne support ke ona ka o thoma o kry-a support ka ditlhobolo tsa ka gešo. O Tsa tsena tate last kereke ya year. semoya Ee. ne Ee. a ke tsebe mohlomong moroko o tata re ga a tlo tsena a nthuša kereke ya semoya badimo ke nana ke re se sengwe se swantse se direge ka gare ga kereke wena o nko wane o bona selo jetseng one o jua re gere mo fase Ha wena ntela o ne goreng ke re o ne kgwetsa le gore o sa tsebe gore o tla re go direga mo mmeleng go wa gona ke ne go no gana fela ge re ka tswa ba re a swaso oh no because e tla be sala ga ke bona ke tsena ka metseng ga ke itswa ke bo tšeo o bonya ko di bontšha di fedile o ka re di fedile ke duma gore re tšee sesi ke gore ete pele kgaetsedi ke nya gore pele ga ke tlo bulela moroka a bolela le lena go kwagaleng e be o le kwele ka moka ke leboga ntwa ye o e lwang o lwela lapa la geno re a kwana kere ebile o se ka bo wa tenyatša o laetša o ka re ngwana boraro go mmago wa bokae kwa bobedi o phonne ke go ba botereng gantši batho ba gore ya dutse ke bana ba boraro ka gae se se le ka lebelela kopelwana le rena la refatša lena ditaba ditlhotlo tsona re na le tsona mathata re ya roile re sepela le ona Mafale Mošidi go tšwa ga Masemola Moraleng section. kgaetšedi Ke motho e leng gore ge ke kopana le ntorane le banna bo papa wa bana ba ka mokana ke nyakile go bolaiwa le gane dilo le a šašitše go se nyaka go mpolaya ke tse gore bothata ke eng ke mona mo diponong a ntlhaba ka ntoraneng ka dithipa mola o mongwe a ile a nkiša mabitleng a gona kua ntoraneng gae a epile molete a ntšhupa ka sethunya a nyaka go nthuntšha a fetšang poloke mo lebitleng le e le gore ba gešo ba ka setse gore ena go diragalang ka ntoraneng gore ena ke hwetše kae ene tšatši la gona o mpotsišitše gore ena ka moga geno ena o rile go e tšo wa laela mang ka re ge ke mmotša ka rawa ke ba hlaloseditše gore ke tšwele le manneng ka nako mang ba tseba gore gantšwe ke mo kae ke ne le mang ande se seng gape-gape ke motho e leng gore ke rile ke tswa ntoraneng tleliniking ya ga tšhwene ka kopana le lekgowa lesogana le le botsebotse le apere hempe white ya matsogo matelele ka borokgodi bo black jwa go phadima a beile dikhi mo potleng ya borogo ka dieta tše di-black tša di-shop nose mara meriri ke lekgowa fela moriri ke mentsho tše karo ke lekula mara mmele o ka mokana ke lekgowa ya ge namile ke mokana motho le ke rile ge ke tswa molantolaneng ka molantolaneng tleliniking ya ga tšhwene a ntlhakanyetša mo kgone ya ntolane ya tleliniki ya ga tšhwene ande a fologa ntolaneng sekontirisela sa go tšwa ntolaneng ga tšhwene ande a re le mola tleliniking ya ga tšhwene go ne le letamo mola kgausi le ntolaneng le tleliniki ya ntolaneng ya ga tšhwene letamo la le kgausi le ditane tše kore go tšwa mola letamo la ga tšhwene o ya tleliniking o feta fela ditane tše pedi wa kgona o tsena sa boraro mola ntolaneng tleliniki o rile ga a fihla kua go nna sogana lela a nkgopela tša marato ka kgotša e le gore ke motho o le gore ga a bolele polelo tša ka mo South Africa ga a bolele English ga a bolele Sepedi ga a bolele Sezulu ga a bolele o kore a bolele polelo e le gore nna ke a e tseba pele wena o tseba jang gore go kgopela tša marato a sa bolele polelo o ile gore ga a fihla a dumediša ka moka gore wa dumediša le ge ke sa tse gore ena ga bose go diagalang mara mpontšha ka ntolaneng ka sign language le nna ka mo fetola ka segagešo ka Sepedi mara le nna ke mmontšha ka sign language and then motho le ke tlile ka tšhoga ga kudu-kudu gore ena mara ke no wa mosetla ka ana mokgwanao ke tlo no nyaka ke lesogana ke tlo kganyoga ke lesogana le le botsebotse ka ana mokgwanao gane o napile a tlhokileng a no kgetha nna ke lo mosetlana ka ana mokgwanao go ya go nna ene se seng sa bobedi sa go ntiseiša letswalo le go feta ke fetše ke ipotše ke re kane ke kgausi le letamo la tetšhwene go ara gore motho a se motho ke mmona le motho mara a se motho o mpontšha ele gore ke motho wa ka mola meseng o tswa ka kua letamo la tetšhwene namile ke mokana ke rile ke santse gore ke goelele ke boele ka tleliniking gore ke kgopele ntolaneng thušo ka ge e le gore ke sa le kgausi le ka nto tleliniking gore ba tle ba nthuša ka nagana gore nka goelela o tlo ntšea ka sebopego se seng se e le gore a se sa tlwaelega a ka no thoma a dira moya ba o montšhi a nthuntšhetša ka lerolo go bano mphetoša pheofele itšeo namile ke mokane ke rile ke no tšeme ke nyaka thušo ka mo metseng mara ka ipotša gore lapa le lengwe le lengwe nka tlhakana le motho a le ka gare ga lapa
la gana kua ntolaneng ga tšhwene ko kgopela thušo ka ge e le gore ke a bona gore motho ke motho mara se motho ke motho wa ka metseng jale so ke tla re ke fihla ka malapeng ge kgweditše ntolaneng motho ka kgopela thušo mara ka se hlabe lešata ka baka la gore ke bolemogile gore nka ba ka hlaba lešata ka ge e le gore motho a se motho e le gore mo tlwaetše gotle a ka no tla ntira ka mokgwa mongwe a ka no ntšea ka sebopego se sengwe se e le gore a se sa tlwaelega se e le gore ka se namile ke mokana ke feditše ke sepela go fitlhela ntolaneng sekolong sa ga tšhwene sa secondary a sa nga re tlhakana le ntolaneng le motho mo strateng le ka malapeng a re bone motho le mo strateng a re bone motho o sepela le yena ke sepela le yena ene o ne o bapala le nna ena o ntemogile gore nke o ka reng ke tlo tšhaba jale o ne o bapala le nna mphetšhanse gore nka e boela morago goba nka ya pele ka kitima o ine o bapala le ntho le nna a ena ga mpolediše sa le a mpolediša ge fela re sa tloga ntolaneng kgoneng ya tleliniki ya ga le bapala papadi tša mohutamang ena bile ke mokana motho ola re no sepela mmogo a bapane le nna ebile a sa mphele chance o tsore o bapala le weng o ine o bapana le nna o bapane re bapelana re bapelane e sa la mpolediša ge fela ntumediša ebile a nkgopela le tša marato ke mmontšha ka sign language gore nna ke kwanetše wena mpotšang tšona nka se kgone ena bile ke mokana ke re fihlile sekolong sa ga tšhwene sa secondary e re fihla kua ebe ke re ko kgopela thušo go mathišere go baba bana sekolo motho mollo mongwe ke tla go mokgwetša kgausu ka kgopela thušo ka ge e le gore ke a bona gore motho a botse a se motho ka kgopolo wa ka ya senama namile ke mokana ka ya tleliniki ka ya ntolaneng ka ya sekolong sa ga tšhwene sa secondary e fihla kgotša ba khile digate ka ema nako e telele 5 minutes nyana ke re ke tla bona o mongwe a tswelela e ka ba ngwana sekolo go ba thišere ka kgopela thušo mo go wena ke rile ke fihla mola kgoitše go sene motho ra no feta ka e fetela ebe ke bereka supermarket ya ga tšhwene motho la sepete distance e telele tekana 30 minutes go tloga tleliniking go fihla mo supermarketeng ye ke be go berekela ntolaneng go yona o no ntšhala morago ga mpolediše mo tseleng o tlile tla mpolediše ke fihla mo ntolaneng supermarket e ke fihla na pile ke mokana gore se seo ke bereka go le yena gore mara wena o rata ke ntolaneng ke masogana mabotse sogana le lebotse o tšweletše ya kae ka re ke mo fetola ka ra wa nna motho ge e le gore wa monyaka mo tšee ka ge e le gore nna a ke monyake nabile ke mokana ka re ke fihla mo lantolaneng supermarket ke bereka go yena o ntšhupetša ka morago gone dirumo tše e leng gore ke tša go robalela di ka pele tše dingwe di ka morago ena o ntšhupetša straight e ke robalelang ka go yena gore kgopela gore re tsamaye re ka mola rumong ele re o robalelang ka go yona so ke go nyaka tša marato nabile ka mmotša straight ka sign language gore nna nka se kgone a gapeletša a re sepele re ka moka bona gore aowa ka baka la gore ke ya kwa gore ke tšhogile ebile ke a thothomela o ka re ke tla ba ka wela le mofase ka ge e le gore motho a ke monyake le mogausi le nna ke ge ke tšhabela go ntolaneng se seo ke berekang go yena ka mo ntolaneng ka mo supermarket ena ebile ke fihla ke motho e le gore be ke se motho e le gore ke bapana le yena mara tšetše ke gapeletše gore ka baka la letšhogo ke bapane le yena mara ka se mo tlhalotšetse selo ka ge e le gore motho o la ba sa le mogausi le nna ke rile after 2 minutes after 3 minutes a bona gore a ke sa ka ntle a butola a boela morago ga a boela morago te gata mohlala ga a lebelele morago ga a lebelele ka thoko ga a lebelele ka o boela gana kua re tswelelang gona go tswa ana kua site tša bontolaneng tleliniki go fihlela ga ebile ke sa tle ke sa mmona mara yena o ne e kgatha mohlala a sa lebelele ka mo le ka mo sa lebelele le morago nabile ke mokana tšetši le leng le gona ke a lora ke a bona ke bontšhiwa ntolaneng mpono ke bona makgowa a mararo ka no ke ye nngwe ya re ga metse a lešata ka mo go yona ba re ke ka photophoto mo lantolane ba re ke ka ngwaritse ka photophoto re bona makgwa a mararo a basadi a le ka mo nokeng ke bošego nabile ke mokana nokela ya ka photophoto ya kua gae ya ngwaritse e tletše metse ge e tletše metse ke bona o mongwe wa makgwana a lego ka ntolaneng ka noke a belega ngwana ntolaneng wa lekgowa o sa le ka dikalane mara ntole ya go makatša ngwana o la lekgowa lesealela wa motho mosweu ngwana o la ga a tipelele ka mogare ga metse o no phaphamala ka mo godimo ga metse jale ke kwa botlhoko ke re mara ngwana o tlo gama ke ntolaneng ke metse jale so ke a mo kitimela ke tsena ka kua gare ga noka e le bošego namile ke mokana ko fihla ke topa lesea lela e ke re ke a le topa go tswelela kgomo e khulong o mo tsentšha mo magareng ga matsogo a kgomuela le maoto a le antolaneng a kgomuela e phikile ge metse mo a elelang gona kgomuela ya tswelela e le khulong nabile ke mokana e tlaralela ngwanola napile ke moka ke ge ke sa tle ke sa bona ntolaneng ngwanola ye nngwe gape ke bona ntolaneng molaba ba beile ntolaneng molaba mo t junctioneng ya
e ba ku bontšhiwa pono ba beile ntolane molaba mo T junctioneng ya ntolane ya big boy ya ga Masemola namile ge ke fihla mola T junctioneng yela ke bona molaba ntsena ngwe mpontšha pono gore ba beile molaba gore o mongwe mo go lena ka mo gae ga ka tla feta mo namile go ara gore o tlo felela ke bophelo ka taba kotsi ya ntolaneng ya koloi and e nngwe gape-gape ke motho e leng gore a ke ne madimabe ke tloile ke batho mo ke setseng gore ke tara bothata ke eng ke no ba šikanoši bophelo jago ke phela ke tloile ke batho a ke rate ke batho a ke hwetše ntolane ge nka hwetša ntolane mmereko ebile a go tšee nako ke no bona ke šetse ke ntšhitšwe mola mmerekong ole ke sese rena ke tla re bothata ke eng lapa lešo ke lapa le e le gore ke le no ba le madimabe a re nyale ga re bereke kore le no hlakahlakana ga go ne kwano ka gare ga ntolaneng ga lapa and se sengwe gape-gape ke ile ka tšwa ntho e leng gore e ntšere 13 years ka mokana ntho e be ntshwenya mo molaleng le mo sefegong le mo sekgetleng ba bangwe ba re ke ntolaneng ke lepanta ba bangwe ba re ke stroke be ba go itele ka stroke ba nyaka go bola ntolaneng lehlakore ntolaneng tšere 13 years ka mokana ke goga boima go fitlhelela ga ebile ke ya dipetlele tše dikgolo tša ka bopolokwane le bomankweng ba re ba swantse gore ba e operate e fihla date ele ya gore ke operatiwe ba mpušetša morago gore a go ka se kgone gore go operate motšhini a radiation a go gona jale so nto ga o swantse gore operatiwe fetse e diriwe plastic surgery jale so ke motho e leng gore le ntolaneng ke motho mongwe e leng gore le ngwaga go feta ke tshwentse ke looto le ntshwentse 5 months ka mokana looto le no ruruga la ka left la ruruga la fetša la ba le leso la tla la sola ga ra re go le ya go photlela mo gare e be le ne ntho e sa fole ntho gone e no tšwa dintolaneng di tšhila ke re batho e leng gore a re lokele ke selo ka ntolaneng ka lapeng ane se seng gape-gape ke bone motho re nka se mo tlhalose ka leina mara ke motho wa kgauswi ke ya mo tseba a epela dihlare ka mola ntolane mola ke itinya ka gae a re mthole ka senyale ebile le ka se berekane lapa le lesho ka nnete a re bereke a re nyale le wa re go ke re ke a bereka ebile tšhelete gona e moriele ntolaneng selo ene re tshwenya le ke maahlo ka mo a re tse gore ena ka be nna le bana ba ka re tshwenya ke maahlo mara re go tšere re sene bothata jwa maahlo a no thomagane jwale a re tshwenya nna re tse gore tla rena bothata ke and se seng gape-gape go ne le bana ba ile gore ba ntolaneng ba university a santse gore ba ngwale ba opa ke tlhogo ba hlakahlakana mo ntolaneng mo mmeleng a re tse gore ena re tla rena bothata ke bana ba gago ke bana ba geno ke bana ba ka batho ba university jwale so ba hlakahlakana ba santse gore ba ngwale ba rema ke tlhogo ga kudu-kudu mmele wa thoma wa baba mara ga ba fetša go ngwala dilo tšela ga di sa direga mo ntolaneng mo go bona ba bona maswiso ba bona ntolaneng maswiswi jwale nna be re kgopela ntolaneng bo Dr. Morimo gore ba thuše lapa le la gešo le rena re be le tšwelopele mo bophelong le be lapa le ile gore ke le ile gore le lona le ne le tšwelopele e dumago ke mang le mang a re bereke a re nyale jwale le rena jwale ka batho re no duma ge nke o ka re jetšile le ka no bona le rena re nyetse re le ka malapeng ya bo rena ka baka la thaka tša rena ke kgaledile ka ga bo tsona thaka tša rena di a bereka jwale rena so a re bereke le ge re hweditše mešomo re no ntšhiwa mo re sa tse gore ena re tla re bothata ke eng ke fetša ke dire yalo o bakang le ye monyananago ebile a re tse gore ena bothata ke eng re no bona ge go no ba ntwa ka gare ga lapa a re tse gore e khosa ke eng o a dumela gore ga le kwane kwano yona re a dumela gore ka lapeng a e gona le bakang a le mara gore re tshepile. bakang ebile o ka se isupe nto gona gore ena re bakang ya ke go kwele nna kgaetšedi ke go kwele o nyaka ke batho ba banna ba botse ya o ka e fa mamma go ba gona le o mongwe a nyako go tetela le bona mo baneng ke nna ke nyako o tlaleletsa molao ela ya accident a re ba re santse gore go be le motho e le gore ga ka feta mo T junctioneng a felele ke bophelo ana mo T junctioneng re ile ra re tswa lenyalong le lengwe la cousin ya ka be ke le story mo ga re tla mo T junctioneng e re bolelang go a tswelela koloi e nngwe ya thula koloi ya rena mahlatsi ya rena be ema ba fološa ausi o mongwe be le story le rena a dula saete le ya manare nambile ke mokana ya thula koloi ele ya rena nambile nna ke sa file gore ke gobetše ge ambulance e tla ba re namelang le sepetlele ka rena a se ka gobala a ke fologa ke lebelela ka montle kore ke bona o ka re ke bona dinaledi so gane ke ditlelase di tsene ka mo matlhong so go e rogile ka mo morago
ene be ke logile merie e le gore ke merie e mekoto ka reng e tla balance gone goreng ga ke thulana e se ka ba ka kry-e le gore tlhogo ya affectega nambile ke mokana wa ya ba gona ba re tea ba re tliša sepetlele ba ra wa gona namelang ka moka rono ya rono le alafa letšhogo fela fitlha mola nambile ke mokana ba fitlha ba ntrainolla ditlase tsela ka mo mahlong ke ile ka tšea sebakanyana ke tšwele dikunga ka mo godimo ga mahlo di kwala gore nako nngwe le ga ke leba go ne something seo ka re go se a tsamaya ka mogare ga mahlo so mara ke leboga modimo ke ile ka surviva ka kgona ka kgona go phonyoga kotsi eo le ka fa mamma le ena a re botša tša gagwe ba kgone go ka re phuthologela le bona ke le mmamošidi ke le mamafudi ke nnete bana ba bolela jaaka lapeng la ka jaaka lapeng la ka ga di fele a ba go thuše ka kopelano le ke ne le mathata ka gare ga lelapa ya ka baka la gore mothušing a kgone go ka rialo a ga mamma ka baka la gore ya mo ke le go ntse bana ba ba re go ba ne le mokgwa senyama se jo o ka ga se thomme mo nna le nna ka lenyalong ke sokotše se ka gwa ba le o le gore ga ke dula le ena o re o fetša ka ke tla go nyala wa ka go no ka no ba mmotša ka re ke imile o napile o sepetše ga ke no re ke imile o napile o sepetše gore bothata bja lenyalo bo tswa kgole nna lenyalo le ntsokodišitše ke le bone ke šetše ke le boka ke le bone ke šetše ke godile bale bana ba ka gare go lelapa le gannyane ga re kwane ga re kwane ka gare go lelapa ga le kwane mamma ao ga re kwane le gannyane ga re kwane go riegang ke gore ola o re o rata ola o re o rata ola nna ke tsebe gore ke gore go ba motswadi go boima ka gore go dutse le ola o re le a mpolela o dutse le ola o re le a mpolela jwale ga o tsebe gore ena o swanetse gore go le motswadi o dule thoko o nnošina o dule thoko o se kwa ba dula le o tee wa bona kare ge gana bjale o ga dutse le nna ola o fila gore re a mmolela o le ena ge ola a dutse le nna o fila gore jwale ke gore ke tla ba tšhikanoši ka go ba le wa nthegago ya ke moka bjale ke nyaka re lebe lelapa la gago bana ba ka bo bona ga ba kwane le wena wa e tlatsetše jale ka motswadi lapeng la gago mamma go na le boroko ka lapeng la ka ga go ne boroko ga go ne boroko go se go boroko ke ile ka ra re a tlaletša yanke o ka re go a saka o ka re ga go sa le boima ka mogong mara bjale o no kwa gore go a boa jwale wa boa gore go ba mešito tlaletša ke eng ke go thea lapa aga okay jwale gana jwale go no ba nagana mešito o bo hwetše o tsoge o theetše gabotse o ka re motho o mo mojakong ke wa sepela mo mojakong o ka re ke motho wa sepela mo mojakong o theetša gabotse mpela le yona e theeditše o ka re go lebeletše gore o theeditše jwale awa ka mo gare ga lelapa ke go boima bana gore ngwana ka wa mošimanyana o ne go swara matogo ene a bonaga le matogo a ntšhišelenyana ntšhibe kaone mara a ka se tsogile a no re le setlhanonyana a sentšha a no re o mongwe mo go rena goba a no re a ke no re bana ke re setlhano o tlile no nwa jwala bošego ka mokana fo sa ga a tsoga ga a sa ne selo ka rata a gagwe o kgone no e neela
mong wa support a swipe ena a no swipe a be a bitse gore o mo kolota 3,000 o ka kolota le go ba re o sekoloto a ka mo kolota 3,000 gomme a tlile a swere tšhelete e ntšintši karata e be rwele tšhelete e ntšintši o napile a mo kolota so kore o napile o no bona gore ba napile ba tlaleletša gore o a ba kolota mola ba jile ya go feta 7,000 ka mo ke mo ka lapa la gago o kwa mešito lapa la ka ke kwa mešito ya wa gore ke be ke tsoge ke theetše ke rawa go nne motho a lego montle go ra gore be ke topile ke kgoswane ke ipotsa gore ke a leba mara go ra gore be ke topile ke kgoswane ke a gola mo go ntši o boletše ke re mo go ntši o boletše se ka moko ga ke theetša go theeditše go sane go sepela moo a re bolele ka taba ya diphoofolo le tlaišwa ke diphoofolo tša mohuta mang ka gae diphoofolo ke dikatse gore dikatse tsona ao ke tsone di tlaišago fela ke tsebe gore ke tla rela ka re maeba le ona ga a ka re ke a re tsogologa mo godimo bošego kore o tla ba ragwa mo legono gona go na sefako maeba ka mo godimo ga ntlo ka mo godimo ga ntlo tšatši le ngwane e gone gore a letsogolo go gojeno o no a mešito a maeba mo godimo o bontšhitše ka taba ya dikatse ke re o bontšhitše ka taba ya dikatse gore di a le tshwenya dikatse semaka sa dikatse tša lena go le ka mokgwa bo go mpontšha ka gone bo mpotša le ka taba ya magotlo mamma le ne dikatse le tshwenya ke magotlo go diegang dikatse tše dintšhi tša baagišane di tswalela ka mo gona di tlatšetša ka mo ka ge ke di tseba e le tša baagišane ke re ke a di boboela ke di rake di tlo go thuša magotlo o ka re ke mo jwale di bitšago magotlo ka tsetšeo magotlo a poka ga kudu mola ebileng ka tse o e bona gore ye ke motswetši jale go tletse dikatse ka molapeng jale ebile ga ke sa di thabela le nna ke a di raka jale ga re di bona re a di betša re a di raka ka baka la gore ga di re gole mo magotlong kana gore magotlo a tsena jwang go ba a dula ka mongakong go diregang magotlo ga a dule ka mo a tla bošego ka mongakong a fehla matile mola fase a fehlang lebelela kopelwana le a fehla nthoba mola fase ga a fehlile nthoba mola fase ke mokana a tsena ge le ka thiba mo fase ba thibile mo fase ka lesenke ba le kore re šira ntho fela a e borilego le thubula kua godimo le a namela le ya kua godimo le ya kua godimo le a thubula le kitimela ka kua jale go gore bupi wena o bubula ka godimo gona a bula ka kua fase jale diforitšhi ga re sa ne foritšhi re phela segale re rekela ka ganong go no e lokiša mo a thaola dithapo ko re a di rusula o no hwetša ebile mo fase o kare ke ntong rice e seng rice setampa a jile ntwe le ya foritšhi ka mogare e tletše mo fase jale re a hlaka jale mafele re a leka gore re a tuma mafelo a tla go tlaba o wa bona o ile gore ko a swiela bontši bja ona a tsoga a šaba jale mola bo tseba gore a hwile ganta o e phora e se a bagwa ga ore o tšea lesuela a emelela a tloga le a šaba o bontšhe ka taba ya senyama gore senyama se se tšwa kgole mamma o bontšhe ka taba dikotse tša dikoloi gore o bile kotsi tše ka tše nne go diegileng ke ile ka uša ke terekele ka ba ka boa ka uša ke terekele la mathomo terekele e ile go nkuša ya tloša monwano wa tlogelana le e mengwe go a šala fela ka tlalo lela ka mo morago ya bobedi ke bulegile mo marapo a šala molaleng ba e ba roka ke seledu
ka bulega ledu se Mm. ya go napa ya tloge e re jwale ke kotsi phumile ke koloi ge e mphuma e tshwetse batho bua kgole nna ka šala ka mofase ga yona bona ga ba tsoga ba e phofora ba re banna re nyakulo o bonang re nyakulo o bonang ga ba tsebe ge e le gore nna koloi ye godimo ga ka išitše maoto kua godimo ba tlile gore ka morago ba re kgante tleng gare ka mokana tšomi e nngwe ya ka mo go bona wa ba botša gore aowa mo gare ka moka gabe motho ga ao mo ga ba re ke a lebelela ba re ba bone kgethe sa ka se nyaretše gannyane mo koloi ke mokana ba re aowa gabe motho o la gana ka mofase ga koloi ke mokana ke go ba gaola ba fetago ba re thušeng koloi ye emeng ka maoto e dutše godimo ga motho ga ba tlo ntopa mola ke ge moya ka o ile gannyane shapo ka be ke ba ntopa ba nkiša sepetlele ga ke tsena sepetlele ke ge ke sa kgone go tseba gore ke go kae mo ke le go ntse ke thomo paparega ge ke tsena sepetlele ge ba re ba mpotšiša di-statemente tša gore go riegileng a ke kgone go ba fetola lentšu le tšhabile ke gona ke thomo go bona lesedi la gore jale mo ke le go ntse ke ne batho ba sepetlele Mm. ke mokana ke ge ba re e leina la gago mang ke palela ko go ba botša go eme sister motheng ga ka ke hlomollang pene mo godimo ga potla gagwe ke ngwala ka mo seatleng ke molaetša ina la ka ya ba gona a kgone go tseba gore ke mang ke tswa kae jale Yeah. ya mafelelo ke be ke imile mošimanyane wa ka wa ka mpatše godimo ga koloi ka patlama ka tšona ge ke patlamile ka tšona ba tšhabeša ba nkiša docteng a ke tsena docteng ya fihle ya bonega ya re wa mmona ngwana a gago šo a se ba go bala ka mogong mara mo o scratšitše gana jale o ne scratch mo mokokotlong o ne scratch ebile mo ntse gore o ka ba re go tswile bana ba phefong ke marokorokwana nke go ke bana ba phefo go ntshontsho mo ntse mara a se go tona ka mogong mo e lego gore ke ile ka re ge ke le re le ka gae ka ana mokgwa bana ba no go tlaišiwa tšatši le lengwe ba itia oki a le go kgauswi le nna ga ba media ke re ye tloga moo go ba tlogele ga ba tlo šale ba tsefela ke papadi go ka no tloga ga e sa le bose ka re ga ba sa tlaiša motho mmago o a tlaiša go gaka o no re o swa ba ya go uša koloi e sa tlo go uša wa ba ya ka mofase ga mobu Yeah. ga re e sa tlo go uša beke e se ya fela kotsi eo e ile ka gago e tšere monnagwe ya motswikaganya ya montšha mmismith a sa tšo mpotša beke ya se fele monnago a ja ke koloi ya montšha mmismith a ile gomme swa ba ya go uša e sa tlo go uša wa ba ya ka mofase jwale ba kgelwane baka ko gore ka mokgwa re lwago a se nke ka amogelwa mola ba kgelwaneng mola e le gore le ka bua gae kotsi tše ke di ntiregetše ke le ka bua gae ke mona o bontšheng gore nyama se se tswa kgole se tswa gole Mm. ke mokana ba kgelwane ba ka ge ke tsena bua awa sebaka ba nkalela diatla nne awa mo e lego gore be ba re ga ba re bona o no kwa motho a beso tše a rogana morogana ko re a rogana kwa gore jwale ya motho ene wa nthoga o ria ge e le go ba wankwa o ka no fetola re no re tu mara ka tla ka ria lebotonyana ngwakwanyana serisi ngwakwana go e tlhakela ka e direla ngwakwana ba re ruri ba bangwe ke ditšea le digole ba re ke ditšea le digole motho ga a bona
batho ba ria maboto Le yena o ya gore le ke a nna rile. yaya Mm. o re le nna yaya baagi ba le bantshegane ba ne sepiti sa ka matsogong a kere fa a ria sepiti yange ke thurungwana mara e le di ka moranyana tše pedi tše tharo yange ba rile thurungwana ba fetša beke ge e fela ke ge botolela le romilwe ke mokana ge kgwedi e fela ke ge le apere dilo ka moka masenke le digalase ba re nna leboto leo ga le fedile ke tla ya go batho ka o adimiša seila ge nka ba le modiro ka gaka monyatso ba nyaditšego ka gona ba re ke tle ke adimišwa seila ka ga batho Wa pupetša ka botolo. pupetša botole bjale gante botolela le kgwedi ga le tlo e fetša Gabotsebotse ka boripana mamma batho a ba le amogele ga le botsana. ga tee ke gore ga ba re amogele mara pati e ke e hwetša e tswa kgole Moroka Shiba. ya Okay. Lebella kopelano le mama. go tlaleletša se sengwe sa tšee ke bego ke be ke di lebetše ke bona mosadišo wa St John o tsena ka gate ye kgolo ya ka gae Ya re ska bitša maina dikereke. allright Ee. namile ke mokana o apere seaparo sa ntolaneng sa kereke o tsene ene ka tla ka re ka mmona beke e tlago ke bona monna le ena o apere seaparo se go swana le kereke ya mosadi ola jale ka se kgone go se gore ena e ka ba pono e mpontšhe e ra gore eng ka baka la gore batho ba le ba apere seaparo sa kereke e tee jale ke se gore ena e ka be e šupa gore eng ka baka la gore a sa nka ba bolela selo ene e nngwe gape-gape ke motho e leng gore ke fele ke rekiša ka mo gae ke rekiša ka mo gae ebe ke re ge ke tšhaiša ke phupha ke mankgakganyane boše mantši bue ke tšhaiša ke tšea setoko sa ka se o lwa le nna bo tsene le nna ka ntolaneng ka ngwakong se seng gape-gape ke bona dinoga mosegare ka bo 12 o'clock di nyaka go tsena ka mokamoreng yaka di thuša ke gore šetše ke botšee le bana ba gore le phele le tswaletše immediately le no bula ka ntlo le be le boe le buše lemati di tsena ka bo ma 12 di no fihla tša rarela mo lemating di tlhoka mo di tsenang gona ya ngwe gape-gape ke bona le maribišilo tsona di ka se tšee ke fetša ke rialo Wena le monyanna go le bona dinoga. ke bona dinogona ke di bona straight a ke dilo gore ke a di bona beke ka beke O kgone di bolaya wena. nna ke a di bolaya Okay. Moroka. a ke go leboge morota o mogolo setšhaba sa gešo batheeletši babogedi lenanego le le hloka gore nke le re thušeng ka dithapelo Yeah. mo go tla mathata ma serious morota family e ne mathata balli ba batlang mo batla ka mathata ene ba tla ba wetše ke mathata Ke nnete. ga ke thome ka taba ya gore se se o boletše polelo a re ga ana lerato la batswadi o bona o kare ka lapeng la gabo o hloka lerato o hlokega kwano go hlokega phedišano o gola ga boima ga a tsebe gore o swanetše go dira eng go kgotsofatša gore batswadi ba gage ba bone gore o a iteka ke bolela ka mollo wa mathomo sesi ka moo ka leina o rile o mang kgaetšedi ka leina ke nna Thule ka leina o Thuli sesi Thuli O lebetše tabeng nngwe se sethule. O lebetše tabeng nngwe Moroka se sethule o ne mathata. Se sethule o ile wa re o sa le o monnyane. Go a tšwelela mokgekolo. A apere dituku. a ba sa apara dituku ba tswele tšobo Okay. e black and white Yeah. a re mo go nna mokgekolo wa ona mošweu a re mo go nna a re ngwana ka wampona na Yeah. ka be ke palela ko mo fetola nambile ke mokana ga ke re ke o tsoša sefatlhego gape ke re ke a mo lebelela ga sa le gona ande be ke dutse ke kgatla dikoko thomo le gore ke rata dikoko tša marula ka mmele pelo le moya jale ke fetse go kgatla dikoko tsela ke ya kwa gore ka re ke boregile ge ke sa re ke re go tswelela yena mokgekolo wa mpotsiša gore wampona ngwana ka wampona na jale ke botsiša ka magae ke ba describela yena mokgekolo wa ka mo yena mamaka ke yena mpotsa re ka re ba ka mo ga bo mamaka ke batho ba bašweu
nna ga re tsebe gore o tla re bolela ka mang and-e mo le e le goreng ye nngwe gape ke ile ka re ge ke tswile ke re le nna ko nyakana le bophelo ba be ba mpotsa ka dipheko gore ka mo lapeng go ne le dipheko tse e le gore a se tša hlatswiwa mongwe wa tsona ga a sale a di šia sanka tša hlatswiwa and-e di dutse di santse gore di berekišwe nambile ke mokana ga ke tsena ka gae ke fihle ke tlhalosa le gona ena nto ya fihle ya tsoša morusa and-e ke tlo ke ba boditse ga botse le gana mo ke tswa ka botse kare nna ke ne le gore ke bolela dilo ka mola gae ba rato kgotse le gore wa mphelela pelo ba re wena tsamaya o ne o latlhela leswi ka bodibeng morago ka batšea ya ga ke bontšhe mo morota gore balli ba borena ba tlile ka fa ba tlile go kgopela thušo mathata a šetše a ba apere meleko e šetše e ba apere ditlaišego di šetše di dutše ka gare ga lapa dira di šetše di kgathile tema e kgolo ntate morota ke nyako thoma ka sesi mo ke mofe ditaba sesi thuli bophelo re tlo phela le di-challenge di-challenge di ruta motho gore a tsebe gore mo bophelong o phela a etswa kae a eme kae a ya kae o a leka go emaemela lapa la geno o nyaka lerato la motswadi mama go kwa bohloko kudu go bona ka lapeng la gage go se nekwano ke nyaka go thoma ka e ya go hloka lerato la batswadi lona la bana ba motho ya mma go nalo bothata ke gore lerato le re le nyakang go motswadi le yena ka boyena ga ane lethabo ka lebaka la go gobala a ile a gobala ke tsela ya mo a tswa go gona go tloga bonnyaneng mme o boletše polelo a re tabeng tša marato ke sokotše kudu mo e lego gore ke bile ka gare ga ditlaišego motswadi ga a kwele bohloko o ka se mmone motswadi ga a ne stress a se gantši a šerela bana ba gage tše ding tša dilo lapa la geno le imela mokgekolo le bana le bona diphoso go mokgekolo mabapi le tabeng ya go hloka thekgo godimo ga lena se nka se botšang koko ke se koko lapa gore ba le kgone ba le ria tautša hloka seboka lapa la hloka go kwana lapa la hloka phedišano gomme la phatlalla dira di a tsena sesi o ne le badimo o tsebile ka bona o boditšwe ka bona o tswa kerekeng ba mmoditše ka bona potšišo ke gore ga e ya go thušega o re ko llela go mang gobane ka gare ga lapa la gešo ke a bona gore ke lapa la bošuana bošuana bo tlo fela ge re ka leka go emaema ke bolela polelo ye ka lebaka la gore sesi bophelo ba gone jwale bo boima ene boima ba bophelo ba gone jwale batho ba bantši ba bokwa ge le bo bolela le le mo radiong mathata a leng ka mola gare ga lapa la geno ke a mantši ene le a leka ga la dula le hloka thušo ga re sane nako ya go lwa nako e re šaletšeng ke ya go kgopelana tshwarelo ra tšwela pele gobane go senyegile dilo tše dintši ene ge re ya go tšea nako re ya go botsana gore o dirile phoso ga e tla mo o dirile phoso ga e tla mo o dirile phoso ga e tla mo e tlo re tšea nako nngwe e telele kudu mo e leng gore babolai ba lena ba le theeleditše gone jwale re sa re gore ke bomokete ke no ba ke nyaka go le bontšha gore le ge le ka setle mo radiong ba no tseba gore maphelo a lena ba a nyaka dira di gona morota ge di nyaka motho di ya monyaka ke nnete so re tšwela pele motswadi ya gago shu o tla le kgopela tshwarelo mo a le fošeditšeng gona le lena la mo kgopela tshwarelo
a gone gore re ka tla ra wina ntwa ye ge lena le sa kwane lapa la geno ga le kwane mmago lena o lla ka gore ga a kwane le batho nkane a ka se kwane le batho ka mokana ga bona ke sešupo sa go bontšha gore taba ye ya go se kwane e berekilwe ene bothata bo berekilwe godimo ga mmago lena e lwa le baagelwane o kwane le bana ba gago ge o sa kwane le bana ba gago kwana le baagelwane o kwane le beno go kgone go bontšha gore gabotse phošo e letše kae lapa la bolena le romelwa ka dinoga lapa la bolena le romelwa ka dikatse lapa la bolena le romelwa ka mafene lapa la bolena le na le dikotsi le magone baloi ge ba hlama moleko wa kotsi ga ba go hlame lekgono ya direga lekgono batho ba kgona go hlama kotsi ba e beele nako e telele 3 months or ngwaga ka nako ela o re ke a phetha gante moleko o fihlile mmago o kry-ile dikotsi senkotsi mmago o tswile ka gare ga mahu a mantši modimo a no ba mo phepiša a sa nyake go bona a tsena ka fao wa bona kereke sesi re a e tsena ene re e tsenela go rapela gore re be le bophelo manaba rena a kgona gore šala morago ka gare ga dikereke manaba rena a kgona gore šala morago ba lebelele ditaelo tše re di phethang ba ka ya le ngakeng mo o yang gona ge lenaba le go nyaka lenaba le ya go nyaka lenaba le go šala morago bothata ke gore mo bophelong ge rena re phetha ditaelo re nyaka go hlapa re tloše tokološi e eme lenaba ga le bjalo ge thokolosi e bua go yena le katana le gore le e bušetše morago lapa le la geno le bothata bo bogolo bo thomile lena le sebe la ba go ene tše dingwe tše gore di tle di loke ka kua gare ga lapa a se dilo tše re tlo di kgonang ka letšatši le le teng gobane tshenyego e šetše e le gona wena o motho wa badimo wa amogela wa kgopela modimo maatla le bohlale wa kgopela tsela ya gore o swanetše o ye go phetha kae sesi o hloka go hlapišiwa o hloka go thušiwa ka pela gobane dipolelo tša gago di re botša gore baloi ba šetše ba kgathile tema e telele mo go wena ene re swanetše re lwantšhane le seo fela ga re tsebe gore go ya go wina ro wina ka morago ga nako e kae ke nyaka go bolelela taba tša gago ke fetše ka ga geno ge go se nekwano ya gago le motswadi ya gago le bana beno potšišo ke gore o kwana jwang le molekane ge re sa kwane ka gae ke le mokgalabo wa gago ke nyaka go go etela ge ke robetše ka ga geno ke kwa ditshele tša ka ga geno ra gore nka senape ka tšhaba ke tlo tšhaba motse wa lešata ga o ne mahlatse ebile ga o ne dimpho ebile o raka manyalo le bakgonyana le betše motse wa lešata o ne le malwetše motse wa lešata o ne mahu motse wa lešata o na le dikotsi koko ka mokgwa a leng ka gona o go betše o hloka go alafiwa kalafi ya koko e tla nyaka ditaelo kalafi ya koko go tla ba le mo go hlokagalang gore re boledišane le yena ba mo golofaditše šu o sepela ka ditshipi šu o wa tethegeletša ka mo kgopolong le gona o go betše ke nyaka go bolela mo ka taba ya go moya go romiwa ga moya go ka mokgwa mongwe mo e leng gore ge nka re ntlhalosetše ka semoya go swana le ge ke re ntlhalosetše ka lerato ke go tlhalosetša ka ntho ngwe e leng gore o ka se le bone lerato fela re swanetše gore le phethagale re le bontšhe re bontšhane ka ntho e leng gore morota ka mahlo se o ka se bone ke lentšu taba tša semoya ge o se ka gare ga tšona o ka se di kwešiše ka pela di tšea nako gore o di kwešiše di ntšere mengwaga gore ke di kwešiše
thušo e gona for wena. Motho wa semoya ka gae o tla išega go feta batho ka moka, gobane dikgati di otla yena ka lebaka la gore tše dingwe tša dilo o ka hwetša e le gore ka mogare ga lapa gore di tle di loke, badimo ba kgethile wena. Rena bomoremi re tlo no ba tlhatlho fela letsogo go tlo bereka la gago, ke wena o ka tlang wa tliša pholo ka gare ga lapa la geno. Ge batho ba nyaka go kgona motse ba o hlola ka ntwa, ge batho ba nyaka go phatlalantšha bana ba motho ba kgona ka ntwa. A go gabotse gore a le kwane le baagelwane ba lena, go kweša bohloko ebile go a nyamiša. Lebaka ke gore ge ba ka re ntlo ya swa moagelwane ke yena sa mathomo a swanetše a kitima le thuša time. Ge ba ka re ne bothata ka moki re sahletšwe ke moagelwane a swanetše go thuša go hlaba mokgoši gore batho ba tle ba kgone le thuša. Bohloko bo ke bo kwang ke gore ga le kwane le batho ebile le lena ga le kwane ka gae. Ke sešupo sa go bontšha gore lapa ga le bereko koko le lena le berekiweng, ene lefase le koko le a hlomphiwa, ene lefase le gore o kwe monate wa lefase ke ge o ka hlola khutšo go wena o a tekemišetša go kwa monate wa lefase. Bophelong a re phele re thabile, re phela re ekwa bohloko, gobane leeto la bophelo koko re swanetše re tsebe gore ka gare ga lona go na le batho ba ba sa nyakeng go bona re fihla mo re yang. Re kitima leeto, go ne le ba ba sa nyakeng go bona re ba feng. Lesokotše koko le hlakile go lekane. Ekwa bohloko ba lapa la gago, go na le dikatse ebile di tswala bana. Bohloko ke gore magotlo a kokotlela go le jwalo, ene e ba a mantši dikatse di le gona jwang. Dinoga di gona, Dinoga di gona, dikatse di gona. dikatse di gona le mafene a gona. Tša sesi ke tlo mo thuša ke bone gore ke bereka jwang gore a kgone go loka be gabotse. Go ne taba šile sesi o lorile, pleke tsoko ba beya dihlare mo a lorileng gona ngwanabo Keresho o ile a kry-a kotsi. Go ra gore sesi mo a lorileng meleko eo e gona, ene ge e sa ntšhiwe gona go ra gore le ba bang ba batho ba sa tlo kry-a dikotsi ka ge e le gore ka matlho o bone ka pono o bone. Sesi o bile le moyeng o sepetše le yena nako e telele, and then moyeng wa gage a ba a fetša mmotša ka tša marago. Sa go makatša nna ke gore moyeng o ga a bolele leleme la Seesimane, ga a bolele leleme la ka mo gae, o bolela leleme la ka ntle. Gomme a bolelang leleme la ka ntle, go diragala gore a botše sesi a re wa morata. Di-sign language tše beng bosesi ba di berekiša tša go napa ba botšana le gore ba a ratana ke tša mohuta mang. Sesi o sepetše le motho fela ga ka kwa gore ba feletše kae. Ba fihlile mo sesi a bereka go ntse a mo šupetša kamera ye sesi a bego a dula ka go yona gore ko re ikafale gora re be a lebeletše go ikgola. Potšišoši moro sign language e jwang yewe e beng e šetše e fihla le gore kamera ke yela a re ye gomme re ye go iphepa. Sesi o re ke kgotsitše go kgotsa ka re nkane monna o mmotse a ka botša nna ka tša marato ke le jwalo, ke ntše ke le jwalo. A gahlana le motho a ba a botša motho gore nna motho a ke monyake wena motšee. Potšišo ya ka morota ke gore sesi ka morago ga tiragalo ye ka mokana ga yona o ile no re ga a dutše a re ga a te potšiša a bušetša mogopolo wa gage morago a kry-a dikarabo tša mohuta mang. Gobane motho sesi o tsene ka mo a berekang motho a ya kae.
wa tseba morota go sepedišana leeto re botsana ka tša marato re be re fitlhele gore a re ye ka kamoreng go nyakega polelo ya nnete ene polelo ya maatla ene a mo tsebe motho o feletše kae alright ke tlo go thuša sesi o loke o be gabotse le a ba jwa bana ba koko le ba jwa kudu ene a le ba jwa go swana ene le megopolo ya lena baloi ba e fihletše a e right gobane le bona dilo tše di seng gabotse le bona dilo tše di sa boneng ke batho ka nako e nngwe mo bophelong koko go kgona go fihla seemo sa gore batho ba go bone jwale ka moloi batho ba o phelang le bona kua koko ba go tshepa goba ba go bitša ka maina a boloi maina o se ke ke kwa maina a seng ke ke o se no ke ke no kwa maina gore ka be ke le mololo gore jwang alright senga ka no a ba geno ba go tshepa ba gešo ba ntshepa ga ba ntshepa ke no re ga ba ntshepe ke tle ke go botše gore ka mola gare ga lapa leo ke tswago ka go lona ke hloile go ke mošetše go ka morago o be a go a hloile hloile bana ba baka kore a ba hloile go ba hloya go bona gore le ke lehloyo ke mosadi ke monna ke mosadi okay ke mosadi ebile o theile ko o theeletše ngwanenu ngwana wa gago ka ngwanenu o e leng gore o be a go o hloile be a ntlhoile o ntebane gore ke te ke lebane ke yena gore ke morena o ka yena gone jwana o hlokofetše o tswa polokong ya gagwe ke tswa polokong ya gagwe ke tlogo lo beke ke e feditše ke ya gona kudu jale mara koko go bile jwang go boloka ngwanenu o tseba gore motho nna le yena re be re sa kwane ke kore ke ino ya kare kore le bana ba le ke ba boditše ka re nna mmago lena le mpone le a tseba bana ba ka ntse ka re le a tseba gore mmago lena o be a sa mpee felo ka gore le ga e be a ne le lena e se gore be a sa le botse mara nna ke tlo dula mo ka mmoloka ke ngwana mme alright pušo ye le e hlokang koko ke tlo le thuša fela ke nyaka go le lemoša gore ka gare ga thušo ye ke tlong go lefa yone mana ba rena ke a mantši ke moo kwang ke kgopela batheeletši le babogedi ba lenanego le gore re thušaneng le ka dithapelo gobane koko mathata a gago ke a mantši kudu ge o ka bona o le motho koko o sa kwane le bana beng o sa kwane le bana ba gago o sa kwane le baagelwane ba gago o tsebe gore koko o na le leswiswi ene leswiswi le ga se leswiswi fela bontši ba batho ba go swana le wena ba ba sepediša le serithi se e leng gore ke sa ba khusa gore o seke be wa rata ke batho batho ba kgona go go phediša jwale ka motho a robetšeng o ntse o phela go se ka ba le nto botse e tla mmo go wena o swanele ke dilo tše dimpe ga mmogo le bana ba gago ba swanele ke dilo tše dimpe jwale taba ye e fihlile ka lapeng la gago bona go kry-a kotsi le ge o iphepela ngwana lesogana o kry-ile kotsi o a gahlana le taba ya gore koloi e tshwe batho ka moka wena ya go kgatle ke se ke sešupo sa go bontšha gore wena ga botse ke kgale o nyakiwa ka lehu ene potšišo ke gore ge ba go nyaka ka lehu o sentše kae o fošitše kae why wena o boa ke mathata why lapa la gago le aparela ke mathata go gana go fela go na le ditaba tše ding medimo koko ge ba re bontšha ona badimo a ba swane le batho ba ba phelang ba ka leka go go bontšha gore mola go ne le kotsi ene ge ba go bontšhitše gore mola go ne le kotsi go sa ntšhiwe bothata boo gona go tlo no tšwela pele batho ba go bala goba batho ba bangwe ba fela so sese ka boripana re e bea so ke tlo le berekela motse ke tlo bereka koko ke tlo go thuša fela nka se re ke tla go thwasiša
thwaso e tswa go badimo motho o šupetšwa mo a swanetšego go ya go thwasa gona ge e le wa kereke badimo ba tlo go šupetša ge e le gore o wa go thwasiša ke nna badimo ba tla go botša sesi ola wa geno le yena o go beetše ola hloka thušo ene ke kwešiša gore thušo ye a e nyake ke wena le ba lefela lapa lela la bolena ka moka le bana ba koko ba hloka thušo ene le bana ba bona le bana ba bona bana ba bona se se thuli bontšhe tabeng gore taba ye e fihlile le baneng ba gagwe ge o theditše sesi ka mole le ena moleko o fihlile baneng ba gago kwa o re ge bana ba ile go ngwala mafelong a ngwaga ba na le go aparwa ke moya go rengwa ke hlogo ba bona maswiswi ge ba fetse dilo tšele ga di sa le gona ke mola o kwang ke dumelana le wena go bontšha gore thušo ye ga se ya bona ba le teng ya thušo ye ga se ya bona ba ne ba nnoši koko o hloka gore o tlo kwane le baagelwane ba gago wa bona go o ka re o le motho mo bophelong wa tekere ya o šetse o aga mmiri o mogolo o re o šireletša gore moagelwane a se ka go bona o ka gare ga bothata nna ke rata go phela bophelo ba gore ke be le khutšo moyeng ga ke nyake go phela bophelo ba poifo ene ke nyaka gore mo bophelong ge ke phela batho ba bone bophelo ba ka le tšwelopele yaka moagelwane banna ke motho mongwe bohlokwa kudu programmeng ya lenyalo o gona programmeng ya party ya ngwana o gona programmeng ya poloko moagelwane o gona so ge go se nokwano le baagelwane ba lena ke kwa bohloko ene wa tseba koko mo bophelong o ka phela le bana beno wa tloga wa ya go dula ga masemola ke le moremi ke etswa ga matlala ramošebo ge ke fihla ga masemola ke ya go bopa setswalo se seswa le baagi mmogo ba mo ke agile go bona ke duma gore koko phele gabotse tšatši le lengwe bosesi ba tlo tšea ke bakgalabe ba bona gomme ge ba fetše o tšea ke bakgalabe ba bona o a hwetša e le gore koko o šetse o nnoši o sa hlela ke bolwetši ka gae ngwana wa moagelwane ga a swanela go tšhaba go ya go moagelwane wa gage gobane ka le lengwe la matšatši moagelwane o bohlokwa so taba tša lena ke di kwele ke di kwešišitše se le se hlokang ke thušo ke tlo leka ka maatla ke a modimo bana bešo le badimo ba gabo lena ba tla gahlana le medimo wa borena ke tlo le thuša ka mokgong ka kgonang ke tlo leka ka mokgong ka kgonang o nkwa gabotse a kere koko ke nagana gore le re file tšona di kwagetše o ka re line rena ke etelele le kgono morota nna ke ba kwele ke ba kwešišitše le kgotsofetša kere le kgotsofetše ore le re emele ka mola a gona bothata a iye ka mola e be ke kgopela go botšiša doctor ke botšiša gore na ga botsebotse pono ya kereke ye itšego ye ke bona go ntolane mosadi le ntolane le monna ka dibeke tša go latelana e nthera goreng ene sa bobedi ye le ya lesea la motho mošweu ke lekuka ka kua ntolane nokeng le kgomo e ra goreng mo go nna ya ngwanešo a ke beso ditoro tša gago di hlakahlakane di ne meaning wa sedimo ka gare tše dingwe tša gona di ne le mokgwa wa go seleka ka gare re swanetše re go hlapiše o tloge leswiswi go tle ditoro tša gabotse lesea ge o le lora ka gare ga meetse le bolala ditaba tše pedi le ka bontšha ngwana wa ileng a wela ka gare ga meetse kgorong ya gabo lena wa llang a nyakang gore moya wa gage o tle o tšeiwe lesea le boe gape le tle se ka thokolosi godimo ga gago and then mo go nago le meetse go na le ditaba tše dintši toro ya meetse e ka ba ya taelo ye e lego gore ya nyakega ya meetse ya rileng go tla gore e tle e thuše meetse a thuše ka gare a re gopole gore meetse re e kgopelela ditaelo ebile ge re bereka e mengwe re bereka ka thapelo re kgopelela ditaelo maatla so wena
o bone dilo tse dintšhi tša go amana le ditoro tša badimo ka gare o bone motho o a sa boneng ke batho gausu le metsi a ba go felegetša batho ba kgona go bona dipuku dinamele le bona dikoloi ba fihle kua pele ba maka le motho a fologa gare ga segwa tšeo di bonang a re tšee gore ga bjale di sepelelana le sedimo fela re tle re di netefatše ka morago ga ge o hlapile and then re tlo tseba re go thuša bone seaparo sa kereke se na le morero ge motho a se lora o ka ba o to lorela sona e ka ba e le taba ya modimo e leng gore e be e le mokereki wa kereke e itseng o e leng gore ke lengelo ile makgekolo le tla go wena le e tla ka thušo goba le tliša lentšu go wena nka se no re tsamaya o ye go reka seaparo seo ka gore o se lorile re swanetše re ye go dula fase nna le wena re ye go lebelela gore toro tša gago ga botse di tla ka mang ke tshoša ke gore manaba matšatši a ba kgona go tliša ditoro maphelong a rena re tšee gore ke badimo gante ke bona then ba re go batše ka ditoro tšela ba kgona go go fa toro ya gore o tle metsing gante ba tšere nepe sa gago ba se bereka ba se lahlela ka gare ga metsi wena wa re wa metsing wa pheta taelo wa fitlha kua wa kgama ke metsi so re gahlana le tšona dilo tša go swana le tšeo ke tlo go thuša lebakeng leo taba tša lena la tsa le di beile gabotse la be la hlompha le nako so ke le kwele go ne batho ba bangwe ba go thuša ke tlile le bona ka mola lo tswa le ba bona go ne jwale ka fao thank you re fe ba bangwe ntate Malefo so
Alright, lesomepedi la metsotso re le bantše fela go irikela jabo lesometee go Skuna FM 98.7 mroka balli ba rena šiba ka mo balli ba rena re le amogetše letšatšing la lekgono ye kgolo eno ba taba gore ge re ipobola ga re bolele ka dikereke ga re bolele maina batho o no bolela ka seo se ka bang se go tlaba bophelong bja gago malwetši ya gago tlhorišo tša gago ba mohlomong ditlhotlo tša gago tšeo ka bang o kopana le tšona le kae batswadi ba ka re gona ke ba gamang Nyalungu. Nyalungu ke mang Nyalungu o hlabošelentšu mama Ke rena ba ga Nyalungu. ke mang Nyalungu wena ke wena mang Rose. Nyalungu ne Mm. okay re ka tsena ditabeng Nna re tile mo re gopela thušo. ya Bothata bo ka kwa motseng wa gešo. Ka motseng wa gešo sa le ra dula mo e no gore go be go agile bommaka le bopapa ka mathomong. Ke mo re be go re dula gona. Then go be go sene bothata until bo papa ka ba thokofala ka 1997. Then ya wa ra dula ka morago ga mengwaga ke mo ba decide gore ke eng ba move mo la standing tsela ka gore go be go gole le tsela. Then bo setsi ya ka ba ile ba tshwara matogonyana. Then ba decide gore ke eng ba tšea se sengwe stand. Ba ile ba tšea se sengwe stand ra dula go sona until mo eno gore bommaka ba ile ba thoma go twaela motseng o mongwe morong. Ke mo eno gore ke bona ka mathata a ile a thoma gona ka re ba itšeng ba twaela motsoe ke mo ba be go ba fokatša ntshe mosegare ka moka e ba ithwa mowe. Ntho eno gore e be e re makatša ko gore mo ba ile mowe e ba e re mo ba boya ka gae wa humana ba bua le ba ba tšheletše makunya ka Paulo. And makunya we be ya mantši a eno gore ka kua motseng nna e re bonala ka kua gešo. Re be re gona go ja ka moka ga rena mo eno gore be re ja ra gora. Bupi mo ba ba tšhelela bupi be eno gore ka pakete 20 liter. Gore selo ba ba fa selo se eno gore wa bona gore selo se ke se sentši. Until mo eno gore ka gae le rena bena ra thoma go makatšega tšao ja di sa dula. Bupi ya bo sa dula ene bupi re reka bupi be bogolo be eno gore bo tlile go fetša kgwedi mare bo sa fetše kgwedi 80 kg. Gore dijo ka moka ka kakaretšo e di se ya dule. Ntho e nngwe gape e be go e re makatša ka motseng ditswana di be di no tsamaya mara re sa kgone go kuša rena ditswana di a tsamaya bothata ke eng. Ntho eno gore re ile ra e bona gore dilo tše di a digo ke digalase. Digalase di ile di a toga until mo eno gore bommaka ba itše mo ba iya ga mowe ba ya go ba ithwantshe. O ile go a ba le lego mo gare ga beke ba ile ba bona digalase tšela tše tharo. E gore before go toba lego lewe ba ile ba re ba tšwile re ile go gongwe ngakeng tsoko ba bolela gore ditswana tša lena di a šwela ene ditswana tšewe le tlilo di bona. Ka nnete go ile go a ba le lego mo legong ba tšeng ba ile ba di bona tše tharo mo bekeng. Ka Labone o be o e ngwana a sekolo. Ka Labone mo o tlile mathišere a bjane ba ile ba di bona ka bontši tše eno gore di tšwile ka pakete. Bothata bja ka kua gae be bongwe e ka ga ya re roba le mo e thoma e re bo 7 ka masenkeng gore khu o ka re ke le tapa. Ka mo dirakeng gore khu o ka re go wa selo mo lebela go a wa selo. Ka nako tše dingwe ka mo ntong o no di kwa gore di-footstep motho wa sepela. Ka gae ga gešo go tetše mafeni a eno gore kua mafeni ya leiwa gešo nke we company ya ona a mantši a eno gore mo fothela a di o palakana o tima le bone ke ya we a boya mo laeta le bone wa humana a tetše pha
ga gešo o tetse magoto a ine gore a kitima le ka mo jarateng a mangwe a tsena ka ntong mo le ka bolaya le kgono ka mo ntong ga mtshwana le lengwe le bile le tsene ga gešo re tshwenya ke dikatse tše dišweu tše dintsho tša mebalabala ntho engwe ile o ya re makatša ke leba le be le eta le nota leba le then nna ka re be re no nagana gore diphoofolo tša go tshwana le bo dinonyana ke dilo tše ino gore ga se dilo tša batho ke ka mokgwa gore no nagana leba lela le be le temile pheta mo leotong pheta ye yelo leba le makatša ka re mo re be re dula mo setupu mo gaufi le ntlo se le mo godimo ga ntlo a ebile a le efelo le thwa le dutse mo kore o ka re le monitorile rena mara re be re se awe gore o ka ba bo gore le ka ba bo re maybe le thetsitše rena nna re fore ke leba le dutse mo le tsamaya mo le ka re le dula fatshe ga mothare shele mo fatshe mo kore le no mona mo le dula go ntshe leba leo until mo ino gore ile ra re itswile le gona ba re botša ka lona leba leo gore leba le la se lona le swantse le tie le tsamaye re ile ra le tia leba leo la tsamaya ana ba le ile ka kua gae bothata be bono gona gape ko gore ka mo di-familing mo ba inemago ba re ke bommaka ba bolailego mo ino gore ba felletša ino gore ba no bolela gore ba nyaka go nyakela sethunya la mathomo re ukwile gore ba re ba nyaka go nyaka selepe ba ba bolaye go feta mo ke mo re to kwa gore ba re selepe ebile ke ntho e nyana ba tlo nyakela sethunya ba ba thuntše nna jaaka kua ke tše dintši ka kudu tše ino gore tše dingwe tša tšona nka ka di lebala ke to ba ke gare ke di gopola mo yo mongwe a itšere ke tše dintši ka kudu le malwetši re ne malwetši mmeleng maoto a baba mmele e tsoga e baba se sengwe gape ke gore bommaka a se gale dikgwedi tša go feta ba ile ba re ba tsoga forogo a no thoma go tšwa mekola ka dinko a wa ra re ke mekola a bene gona napa a etswa go ya mantši ba ya tleliniking ba galetšitše ka pakete ba fitlha tleliniking ba re awa ga mo ba bitšetša ambulance mo e ba tšea ba be ba galetšitše ka tuku a bile a ya go tala tuku ba fitlha sepetele e be ya mantši mo eno gore ba fitlhile ba dulenyana ke mo bjano ba thatša ka makota ka molomo ba dutše sepetele bo 3 days mara ba ile ba botša gore ke high blood then ba ile ba boya se sengwe gape kore ka kua ga ke kua sa le re o ka re ga bjano ke bo 4 years mo e neng gore mo re bitša batho dingaka ba eta go aga motse a go diege selo ka ga gešo gore sa le bommaka ba tsena ka mo motseng oe ka ga gešo go sa diega selo mo ba aga mo ipi mo nnang ka tšwa ka re ke ya go kwa tša mmele wa ka ba mpotša ka tšaka kwa motseng gore ka motseng a go a tia ene batho ba agago ba gona ke batho ba ine gore ba gona ba aga bothata ko gore ba jaratela selo ka mo jarateng mara gore ke eng ntho e ba e jaratelago a tsanka ba re botse 4 years ka moka re gare re no thaka mmele ba re tsoga mmele o ikikitilwe re se tsebe rena bothata ke eng ke ne moratho wa ka wa moshimanyana ka ga gešo re dikgarebe tše 8 ka mosogana o motee mosogana o la o a bereka mara gore o berekelang nna re di bone ene ga bjano
o boletše a re yena o nyaka gore mae moe Joburg ga sa nyaka go boya gae o napile o ile o napa a tsamaile ngwaga o feta o buile o buišitše ko gore e be go ine modironyana wa mophaso ke gona ine gore o itše a re o buišitše ko ona a tshwanetse go ba thomme go setho a sa boya yena a botse gae a sa go nyaka ena ka se ba sa boya a bereke lesilo o etsela ka bjala o tsoga ka bjala ene dipolane tšona o ba e natšo mara ga bjana ke sa tse rena bothata bja ngwana ge šukeng ene se sengwe gape ko gore o a bereka ma a bereka go gona ka re go a lwiwa ka gore yena o a bereka o re diposo tšagwe ke bona ba fa go yena mmereko wa bona gore mo go eta mmereko ba bitša yena gore a die mmereko mo go eta mmereko ba bitša yena o mongwe le o mongwe o dia ke yena mmereko a ka mo mara charity a ba mofe wa gona go traina dilena tšewe ba be ba hire ba ba patele yena ba se mo fe charity ba be ba gole go feta yena ene o re dihweditše tša go feta o itše a e mmerekong o be a berekelela godimo ke no se tsebe nna ke godimo ene gore ka re ba bereka ka mapolanka ya nametše mo godimo then ke mo ene gore o ile a tšea thapo a ke tema mo molaleng mara ena a se aware kore yena ba no bona a e bapadiša thapo ela a se aware gore thapo ye o ke temme mo molaleng then bjane o bona ke motho o mongwe o kua fatshe motho ola wa namelela o ya kua godimo ebile a mmone wa namelela o ya kua ane go wa fita wa mogakolola wa mmotša gore wa di bona dilo tšeo di diago le nyaka re be re eta mahong nna re ne ditšhelete tša go patela ene o re ma tlo tšwa ya mothong motho ola o mmotša ka tšona gore ga mogono ola o be o dia a di ile ka gona e be go ile gola go enne o ba badimo gore yo mongwe o ile a kgona go phakiša a mohangolola nna ka ga gešo a gone manyalo re 8 mara a gone manyalo a gone le ka uthiyo eno gore nka re ba tile ba montšhetša ore nkile ra no bina diililili tša gore go ne monyalo a gone le a nyetšwego ba bangwe ba ile ditanseng tša bona ba dutše ka gore go ba gona re ata ka gae re ka senape ra fo dula ka moka ba bile ba ile ditantsheng bangwe ba dutše le banna ba bona mara manyalo ona tololo ayo se sengwe gape ke nna le nna mokiso ke ne malwetši sa le ka robega mo letsogong o ta mo molaleng ka ya sepetele mo ke ya sepetele ba nkiša x-ray ya bontšha gore lerapo le robegile le lengwe le ka fatshe le lengwe le ka godimo mara ba se ndie selo ba mpha dipilisi ka goma then ka lala ke sa robala ka boela ke tsamaile sepetele mengwaga e mebedi go se ya die ke selo until mo ene gore ke ile ka re mo ke mowe ke ile tleliniking yo mongwe a mpotsiša gore wena a o believe mo dingakeng or mo ba porofiteng ka gore mo tleliniking wa tane go sister mo tleliniking wa ta mara nna ga botse ka mogoko go bona ka gona a ke ikwešiše ke mo ene gore ke ile ka tsamaya ka ya mo porofiteng tsoko ke mo ene gore o ile a mpha ditaelo ka re la ba kaonenyana mara ga bjane le tšwela pele le baba ka re le kua sepetele ba boletše ba re mo mengwaga iya le tlilo go tshwenya le ya ntshwenya ka re a tsanka ba le dia selo se sengwe gape ka mo letsweleng la ka la right le gona ke ile ka no kwa something ka re ke nkgokolonyana ka mogare mo ke ya la lela ke robegile wa lona mo ke ya tleliniking a re bona ba o kwesilo ke boye doctor wa ta ka mtshwana mo ke boela doctor a o kwesilo a di sepetele mo ke ya sepetele le gona ba a re o kwesilo until mo ene gore ka no nagana ka ya mo porofiteng tsoko ke mo ene gore ba ile ba ndiela ditaelo wa ba kaone mara go no ntshwenya ka gore a go ntshwenye folo go thie neng go kwala go babela mo go le side le lengwe neng go babela go gongwe
tše dingwe ke bommaka ba tša bona ba to di thaloša le sesi yaka le sesi yaka o nee mathata kore ka kwa gae gabotse a re tsebe gore na tše dingwe ke eng ke batho tše dingwe ore ke badimo ka re ka nako tše dingwe mo re tšwa ba re botša gore ke badimo ba nyaka gore batho ba babedi ba tielwe ka moo gae sesi yaka yo re ne go le yena o ile o tietšwe mara a boya ka homo o buile mano a bjane o buile mara o sa no babelwa mmele o a baba o palela ko go hema ka nako e nngwe ba ya sepetele ba re ke asthma. alright a re direng so magagesho re sane le baleli ba babedi ka mola ba re ba emetšene ke nyaka re tseneng re no re ka pela ntate morota ba kgona go kry-a thušo mphekolo le lelang ka yena le reng o kwana le batho ba ba seng right ke mama le re lesola eng mo go yena mang o mo file eng go tshola ino ba bo gore ibe ba ba fa di tša go ja tša ino gore di fetiša tekano ema o fa ke mang tša go ja ke tšhomi ya gage tšhomi ya gage a le itshepe na re ba tshepe alright koko bana ba gago šiba bona ba ne le mathata lapa la ga gore ko ile ka lona gore lapa ga le gabotse lapa le a sahlelwa lapa ga le ne manyalo lapa ga le ne mahlatse mebereko e ba gona bana šiba o ba nyaka go tsolana a ke go dumediše motswadi aka ke ngaka moremi wa go dumedišang ga mmogo le bosesi ba ba le go gona le abuti o tšwa kgole kuku bana ba gago ba lla ka mokgotsi yago ba re o go fa dilo ene o go fa dilo tše dintši wena o reng ka mokgotsi yago gore ke nna motho mongwe wa go tshepe ditaba mosadi o ke morata ka maatla be ke morata ke nnete ma letsogo la go ke le letelele wa fa mo ka nebe fono ba ke tšhomi yaka ya nebe ba ba sepela go bona bana ba maprofita ba itaba ba mpotša ba re elena polekela le no gona ba re so motho a tago a dia go mo o so le so ke re lena ba to le isha korong le leba ka re ke morata ke mo ka bona ke ba ganetša ke re mo ka go fithela mo no go bana tšatši le lengwe go rena ka gae ga ka go banna ba ntse ka dimpša ke mo ka go fitha mo le tšatši le lengwe ke re robetse ka botere ya masa ke no kwa dimpša mo ke itindi go be ke ruile mtšanyana sa ka senyana se mtšanyana sa se tswa sella ka lebelo se kitima se kitimela ka kwa gae mo se tsena ka gae se mo molomong mo se alla gapela e nngwe e tlhabeletše mtšanyana sela ge ke swanetše gore ke tsoge ke re fotseke apa gobane re ska ntšha mahlapa ke mpša ge re teraka re no re a di tloge go apara ke moka tša re mo di mpšela tse ke e raka gape e gana go togela mpšenyana sela ke a fologela ke di-stepisela ke a fologela go ne hosepipe ke tšea hosepipe ela ke iteile ga thimpša ela ge ke iteela babedi mo e boya gedimo ga ka itogela mpšenyana sela e boya gedimo ga ka and ka bona gore e ntibile molaleng kore e fofile yang tshwara ka letswele e tshwara ka letswele le ka gore kore ka tshwara ka melala le nna ka emiša e ke emiša ke moka ke tswere ka latha ka iphoša ya ka tšea hosepipe ela ka re ke ite gape ya tsoga speed ya ntibelela so ka go ya boya ya nre ka mogale letswele le ya mathatso no re ke apere roko e goga ka mara e lumile namae ke moka ya ka itshwara ke bilane ke kgwelela ngwana eno wa moshimanyana ba re go ke moshimanyana wa bonaine ka mo go lapeng ke moka ke re wele gore mma ke re tsoga mtša ya ntoma ape bjane bo šetše bo yasa a tsoga go tsana gore ke itshwere gore ke gamile ka melala ke lekeletšitše ka itea ka speta ka latha ke moka ra bola mpša ela ma bolaile mpša ela
ka tšea ka ikhurumetša ka pafo ba boseile ka ikhurumetša ka pafo ke tlile ke re itšhubelela ra reka petrolo ka ta ka itšhubelela ra itšhubelela mo ke ge ke lathela lethoko a e re kore mo ke sela ke forogo Kwa thunya. go a thunya go thunya ke moka nante le baagiša lebaka mo ba dikwa ba re wena ke e bjang ka mowe a ka bolela ke no gomola bjale ka ge be ke šetse ke ikwile motse ola wa ka ola o ne mathata ene nna ke ne tshepo a se ne tshepo le gore ge motho wa ba re motho wa loya a ke tshepe ke sa tshepe alright jwale koko a re kwane moagelwane wo goba ke se ka re moagelwane ke tla e senya a re se ke ra re moagelwane mogwera wa gago ntse le ba porofeta wena koko o bona phoso ya gage e le kae ka gore šue motho wa modimo le re o le fa dilo tše di botse ene o a thuša no a ke mmona ga ke di bo ba nke ene ya go dia tšatše we ke a gwe o e ya go thunya ne ya go thunya ke yena le makhilana go ka re le ngaka mpotšitša re motho yo le motshepile go yono le sa tle bona trouble alright mpia e thuntše koko oba o tšo mmitša wa tla wa mmotša re mpia e thuntše why a bjona a šetse ke thoma go motšhaba alright o ne nako e kae wena le yena le sa bonane gone jale ke rile ge ke botšiša mo mosadi motho wa ngaka ka motho ola a ngaka ke yena a go thoma go mpotša gore ke motho wa bamperekela motse a re ke kgopela gore a mfounela re tang ka phakiša go kgopela tšhalete o te ka mono ka mo gae ke nyekela digalase a re di bone ke mo ka mo ke namela mo ke ya ka mo ga mosadi ola a ngaka ke motho a re mo ke tswela re gape leletse le ntshwenya bošego leletse le ntshwenya kore ke tela ke ditoro ka lena re tsena laola dikgagara rena ditswana tša lena di gona ka gaena ka thoma go lla right lapa la gago koko go boletše gore go epetše selo ga ba kgone se ntšha go kitima selo se tšea dizwana bana ba jwa bana ba ditla go tepolaya mpia e thuntše ka gae bana ba sola mogwera wa gago wena ga o tshepe gore ke therešo mogwera a ka dira tšeo o tlabile ke mpia gage ge e thunya alright lapa la gago koko le ka hwetša thušo ka nako ye nngwe koko dilo ka gare ga lapa di senya ke lebaka la gore re tšea nako go kgola gore mathata a lefase a gona ke sa re gore nnete wa gago mogwera o dia jwalo re sa ya go dula fase re lebelele gore taba ye bolelwang ke ne bonnete go fihla kae jwale ke tlo go thuša koko bana ba ga go šiba ba kwana bana ba go rata le wena wa ba rata le ya phedišana le bona mma wa go thera mo baneng ba ka a gone bothata kore bana ba ka ke ene o le yo le mošo o tswa sekolo le ga le kgone go bolela ke swa o tswa go iša di-CV bolobedu kae ga le hono o ile a tsebile o napa tomo araba go ba bjang ka re ke kgale a sepediša a gone se se lokago alright wa di-CV ko wena a bute o la kukileng lesea yo le ke motogolo yola alright wena ka ge e le gore ga o sa ne tshepo bo tlokela lapa la ga go thušwa mokutama o so nna ke nyaka ga botsebotse be ke fo ikgopelela mo baneng le motsuola wa ka ola go fo roka fo lokišiwa kotse ya mara bana ba gago koko ba sa tlogela ke mathata ka lebaka la gore o tšea nako go kgola le mo bana ba gago ba go bala go fitlhelela wena o bona ene ka nako o bonang dilo di senyegile a go kgonagale gore bana ba gago koko ba bone taba ka mokgwa mongwe ba be ba nyake go kgethela batho ba e santseng o phele le bona fela bana ga ba bona gore kotsi e tla ka gae jwale ka motsoga diphafong o bone o nyaka go bona eng nngwe gape o nyaka go kgola ka ang ka gore o bone šiwe mpia e thuntše ene a wa mmotša gore mpia gage e thuntše so yena o tseba mpia gage e feletše a re itse gore ke ya mang ka gore mpa engwe e botse ya tshatšana kore e botse
ra tseba ka re ke lekile le go bitsa baagišane barui ba dimpša gore na mpša ye ke ya mang a gone ya tsego ba re a se rena ye botse. alright sesi eno e tšea gannyane ke no re boledi le wena mama gago ge o mo lebeletše o bona o kare ke nnete o a tlogane le mogwera gage alright se le se hlokang ke taba ya motswela gore o berekiwe le lena le thušiwe le hlapišiwe le lena le kreye tšwelopele a kere alright se se šo ke ngaka o ngaka o thwasitše gore gore o ngaka mpatamelele mo kgaetšedi o thwasitše a kere ngwanešo go pala kae gore o bereke motse wa ka gae ke a o bereka mara ke o bereka nako e lapeng mara pe ke bona o ka ra go dia sen alright jwale ka ngaka re le dingaka nna le wena o hloka thušo mo kae mo o pallwang gona mo gongwe ke kgone go tsena nna ke thwasitše go mara ke se ke boele gae so dilo tša ka a di sepele ga botse ke a bajwa kore ke thwasitše ka bo 2020 ke sharp ke gona o ka re ke a boela ke a bajwa gape ge ke tsamaya sepetele malwetse a ba bone ga ke re ke a botšiša ba re ke pelo ba re e rurugile ke theelela ke moya sometimes pelo e le yona le mphapo le ona wa baba so ke ya sepetele ba rawa taba tša gore pelo e rurugile o di kry-a ka sepetlele okay lebaka la gore o se ke wa goroga ke eng a ke ne tšhalete ba ka ga ya ba nyake go ka go thuša ba nyaka le bona o ka re ba nolang a ke tsene ke botšiše lena le dingaka bobeding bja lena le tla e tseba tabaeng motho re na le go fela re kwa re ba re Sepedi se re ngaka a ikalafe mara bjale a ke tsebe gore ka nnete wena ka bo wena bjale ka ngaka o palela ke go ka itlhola na go apala sese gore o ka itebelela mo digagareng a o pale ke a telebelela mara sometimes a ke be le tshepo yeo ka seo se bonang o tabe ya go hloka tshepo ya mokgekolo e wetse le mo go wena gape gore o tlo nthuša bjang nna wena ka bo wena o sa tshepe dilo tse o di bonang ka wena di go laetsang se o sa se tshepeng awa di a nlaetša tšona mara ga ke di thathola ke bona o ka re ke di tshepe ke gore ke tshepa ga ke laola ke motho mongwe mara di go laetša eng gore bothata bja gago ke eng ga botsebotse bo nlaetša ona gore ke badimo go baba ke tše di go babang gone jwale dilo tše di babao di bontšha go edišo ke dišo ke go kwele ngwanešo alright a ke dire so ntate Moruta se se ke tla mo thuša go le ngaka o kgona go te tlhola wa kry-a e le gore mo gongwe mathata a gago ke a mantšhi tše ding tša ditaelo tše di ka go thušago ga o natšo goba mo gongwe ga o di tsebe o kgona go ya go batho ba bangwe ba go thuša ka lebaka la gore tsebo ya rena ga e swane ebile ga e lekane sese dilo tša gago di ka se loke ka lebaka la gore merwalo ya gago e metseng ya batho motho o swanetše go thwasa a fetša a goroge gore motho wa goroga badimo ba tsena ka pudi ka gae kgomo ke ya go hlakelela bakgalabe ba geno go se ne tšhelete kgomo o no tlhaba pudi wa goroga wa dira modiro o monnyane o lekanang se lena le neng le sone mmele wa gago o kgona go bajwa o hloke thušo go na le ditaelo tša setšo tša pelo ge ba go botša ba re pelo ya ruruga o swanetše o nyake ditaelo tše di ka go thušago mabapi le tabeng ya pelo ya gago ga mmogo le treatment ba go fang yona o dule go yona o fole motse wa geno o tlo o bereka jwang dihlare tša gago di se di a gorošwa o ngaka mara a o ngaka ye e feditšeng re ka e bea gore o sa thwasa gobane ga wa goroga so a mangwe a mathata gore a tle ka ga geno ke lebaka la gore batho ge ba bona ngaka ka mola motseng ba tiiša letsogo a go swane le ge ba iya ka malapeng a go sena go le ngaka goba ngaka o swanetše o tsebe go tutwela ka lebaka la gore mathata a matshwenyego
a ile go gore a tla ka gare ga lapa la geno bontši batho ge ba dira tse ba di dirang ba make sure ba tseba gore wena o gona o tlo ba bona jwale go ka kry-a o sa ba bone wa kry-a o sa tsebe go lwa o tlo ba ka gare ga bothata alright taba tša lena nna ke di kwele motho re tshwanetseng re mo thušela mathomo ke koko le kgaogantšhitše koko le mogwerage mara o ka kry-a e le gore ka semoya ala ba kgaogantšha a le tsebe gore mogwera goba motho a beng a phela le koko o dirile eng gore koko a phele a morata ene ke tlo go botša nto nngwe tee goba ke tlo le botša motho o ka se mo tlogediše motho wa itlogediša motho motho o ka se mo tlogediše motho wa itlogediša motho koko ko mogolo bagwera ga ba emele ka thoko a lebellane le tša motse wa gage di a senyega le godile ge le lesonke le malapeng a lena go apala gore le ye malapeng a lena ka mo gongwe ka kua gabe lena o kry-a go na le thokolosi e šetšeng e le kgethile e lenyetše e feditše ka lena merwalo ya gago ya badimo sesi ge e ka dula nako e telele metseng ya batho badimo ba tsogela lapa la geno maa ka lebaka la gore e swanetše merwalo e gore ge e fihle ka gae so a gona bothata badudi ba go tswa ga sekororo re tlo le thuša ngwana wa išitše di-CV kuku re tlo bona gore re mo thuša jwang gore le yena a bonale gore a tla feleletše e le gore ka kua lapeng la gage go a loka bana ba tswa mokola ka kua gae ko wena o tswa mokola wena koko hloka thušo kgolo fela before ka go thuša santše re go lebelele re nyake go tseba gore gabotse ka nako go be go phediwa ka moka ke eng tše di beng di diriwa rena re sa di tsebe then koko a kgone go kry-a thušo a se wena o nne o šuelang ke mathata koko ke batho ba bantši ene ntongwe ke nyakang go go botša koko lapa la gago gore le loke go no nyakega fela gore re le nyakele dipheko tše bogale and then re leke ka maatla go ka lebereka pleke le tswang go yona e boima se pleka go bapala kua le tswang go nyakega gore ge o le motho o te tsebe gore o mang o tswa kae wa kae a se pleke nnyane kua ke pleke ya gabo dihlare so go ra gore le dihlare tše di yang go bereka kua go nyakega hlare tša nnete lapa le o no kry-ang ba re ngaka ya le bereka ga le tia le ria ke dilo tše dintši a na lapa le begegile gabotse na a ntho e leng ka mogare ga lapa le e sepela le mang go botlhokwa gore lapa le la ge le berekiwa lena le leng badudi ba ka mola ka moka re le tlhapiše ka gore o ka kry-a o mongwe a šika le sona sebata se e ka ba koko e ka ba wena sesi e ka ba ngaka ka mo e ka ba abuti then go ra gore le tloga le hloka thušo e kgolo mabapi le taba motso la bolena so ke tlo le lebelela ba gona ka mola ba phekola go jwale bo le lebelela ra kgona tseba gore gabotse bothata bo bogolo bo tswelela ka mo bapallwang ke a tsena ka tla ka le thuša ka lebelela le nna ka tseba gore go tloga mo bole re ya kae ke le kwela ke lebelana le kopelwana le moteng lona motho wa dipheko o eme ka ke nna molong nna ba ntshera ke bolaile ngwana wa gore ngwana wa moredi yaka ke moka go bola ngwana ke ya maketse ka bakeng sa gore ke no kwa tšatši lengwe ba ntsoša ka bošego ka 11 ba re go ne le go kae ba re ngwana wa moredi lena a o thokofetše ke mang sekwati sorry ke moka motho ngwana ola a thokofetšo ke moka ke re ke bošego ke a tsoga ka motshwana foro ke ya moo ge ke ya moo ga ngwana wa se ke ngwana a sese yaka mma ngwana yo ke moka wa go neta ba re mo ntshe ke moka tšatši la le o lapile gore go nna gore mmane ke le kgopela gore le nna le ke le nkwiša gona bothata jwa ngwane wa ka ke eng ao ke napile ke fo tuku ke ra wa rie mo re ya re tsena ngakeng Tsuku mo re tsena ngakeng Tsuku a laola dikgagara tša gwe o re motho o napile o re dilo tše di bolaile go ngwane o mo makgweng molaile makgweng o di ile ke ka lapeng
Ka botsiša bjalo ka lapeng la go mang re tlhalošetseng ga botse ka re nna ke dikwešiši a re ka lapeng ke moka wa go le taba ke moka na rena e be le nyaka mo ke le dielang ke le gore ke nyaka go le ka tsenya na ke moka nna ka ra go botsiša ba beng ba ngwana yo gore na ba dumela na ke moka ba re re nyaka go tsenya ke moka ne ke ra wa rie seboa ba diele o ba file dithare tseo ba rena go tšea mang nna ka re ya go tšeno ngwana abo yo ngwana bo mohu ba rwele dithare tseo re ile re tswa nna ka ntšha lentšu ka mo tseleng ke re ngwana a o phala ke mo ka thoma wa ya ga engwe ngaka gape wa o kwa gore na ke nnete dilo tseo di buega ka kwa lapeng ka gore ka nako o tsenya tšata tša letlhasela ka mokana ga lena a re aowa ke lena ke go potse go go ya mo ngakeng ka ba ya mo ngakeng mo re motse mo legong mo ba yang ngakeng le ye nngwe a ba mpotsa ke no bona ba namela koloi ba etswa bjalo ge di tšo boya mo ba tšo boya ba bile ba bolokile ke bona ke ge ba tshwanetse ngwana ka moredi aka mo legong ke moka o ba founela o reng le ba founetsa le ngwatheleng bušwa ka re ba ile go aloša le ngwatheleng bušwa ke to feta ko tšea ngwane ola ba itseng ba boya le dialogane ke moka go ya makoloi re o ya go ta gore ke kgopela bušwa bjola ba re a re o ngwatha ga a kua dipotong o ngwatha bušwa bjola o tšhela ka paolong ngwatha sa go sheba o tšhela paolong ga a tshwanetse gore a rwale tshware bušwa bjola ngwane ola re ile gona e kwa ngakeng o re go ngwane ola ka gore bea bušwa bjo batho ba sa ta go robala ke ntho ya thoma go mpha maseme aowe ke moka wa go le taba ngwane ola ne tlo beile bušwa bjola o togile ante ke nna moloi ke bolaile ngwane wa go magoeng koko wa bona mo bophelong batho ba ka go bitša ka maina ka go fapana ge o se moloi ga o yena tlogela go tshwenya moya wa gago lebelelana le tše ding tša bophelo o tswe ka gare ga taba yeo gobane e tlo go gobatša ene ke tlo go botša taba kokone o ka se tsoge o retolotše mogopolo wa batho ba le gore wena ga o moloi ga ke re ge ba re wena o a loya go ra gore ba tla bea letswa le tla swara moloi bothata ke ge ba ka re ba bea letswa ba bitša ina la gago letswa la tsena ka gare ga motse wa gago mo bophelong koko o seke wa wara ka batho ba ba sa go rateng o seke wa wara ka batho ba ba sa go nyakeleng bophelo bo bokaone taba ya gore moloi o seka e ignora mo gongwe yena motho o bongwe o phela le yena mo gongwe o go tšhetše leswiswi gore ba geno ge ba etswa ba re ko wena gobane bana ba gago ga ba motshepi ene ga re tsebe gore maikemišetšo a gage ga a šala etswa ditaoleng tša bana ba gago ke eng ka wena so wena wa swanela go kgopišega phafoga ska tshoša ke polelo wa tšea ke maikutlo phafoga koko o phethe ditaelo modimo wa tseba gore wa ipolelo e tšweletše o nkwešiša gabotse ya ge batho ba bolela ka mokgwa ba ratang ba na le right ya go bolela melomo ke ya bona ba tlogele ba bolele wena te tsebe gore o mang ene o eme kae ene o hloka thušo ya mohuta mang ene o wetše ke bothata ba mohuta mang so ke mola ke reng o hloka go hlapišiwa ka gore ga re tsebe gore tšeo bana ba reng ba di bone go mokete o be a go dirang setšhomi se a phološa ebile se a bolaya le re emeleng ka mola koko re tlo le bona go jwala ke bene a o ne ditaba ka okay given ya e no batamela buti given ka gore go ne le ba bang ka mo re ke le nna ko magagešo ya bona o bolela ya nna ka sefane tswa ga monyela ya ke šomiša sefane sa mo ke goletšego gona ya so
nna ke na le problem ke motho mongwe le gore go ke teperekela ka matsogo wa ka ke šoma ka carpenting aish kore life ya ka e somehow dilo tša ka di na le gore di na le upside down engwe ya e le gore go e na le confusing sometimes kore like di-client ke a di fumana mara di nwara no re ka di-last minutes dilo tša ka tša fifela ka moka tšhelete ke a e tshwara a e dule ge ke nyaka o nniša gore go diraga ene ke ne go humana di-same story mara a ke kgone go humana clarity gore na botsebotse ke tswe kae ke lebe kae go diregeng so mogekolo ke koko waka nna ke šomiša sefane sa mo ke go letse gona ke ile go le nna le seya a se gore ko like a ke a tswala ke mo ke tswang gona no taba tša gago di kwagala gabotse gore re wena tša gago ke tlo re ge ke go lebelela tsona re tlo di lebelela thoko tša bokoko di a ba thoko ya o re emele ka mona re tlo go bona go jwang yeah. This is 98.7. Thank you for being part of us. Re a leboga go ba karolo ya rena. Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe o wetsagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetsagala ka la bobedi le lengwe le lengwe le ka la bone le lengwe le lengwe ka go la 10 First Tlhatlolanang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroka. Alright, metsotso ya rena ya re botša gabotse gore ke ye masomepedisenyane re lebantše go irikela ke a bolesome tata go nna re le amogetše ka kgašong nnete gona ka mo re no tlogela maina a batho ra tlogela maina dikereke ra tlogela maina dingaka ra lla ka tšeo re llang ka tšona di amanang le maphelo a rena ke morota ya bolelang ke na le Professor Moremi le kae tata go nna ra phela ntate Morota le ntate Moremi Thobela mongwaka re ke dumediše batheeletši ka gae ba Sekhukhune FM nna leina ke Moganedi ke sefane seo ke moye Moganedi ke tswa ka mo madibong mo malaeneng ke na le bothata ntate Moremi a ke tsore ke a kwala dipikareng o kwala gabotse ke na le bothata mo go nna e fo ba mo go nna fela gabotse ke nna ke le lešaedi from mathomong go morago kwa ke ne le bana ba bararo mo bophelong jwa ka ba ba phelago mola modimo a nka tleng ka ba selela e le ka different matter a go ne le a le mosading ka moka bana e molemo ne mmagwe so go ya bana bao ga ba ntlhokomele ba ke ba šile mmagweng eo tea ke ne nna e mo gae le ena e mošo bja le o laola ke mmagwe ga a kgone o tla go nna tlo mpona ke fole o tlogela gona bothata so moragonyana kua ke ile ka khwetša mosadi go tlogelaneng le tšeo ra phela mmogo ke ena mosadi a go mphagamiša eo a mpontšha bophelo gore no jwa le tsela re swere re ya kua jwale e le mosadi ya wa re tlang mo gae go sene bothata go ga re tla gae ya wa go sene bothata letšatši le mmarobala o fole o kgaoga re le ka babedi ke ne le ena ntse re tlile mo gae e sa le go kgaoga mosadi ewe dilo ka moka tša ntšhikela mane kore ka te pona le nna bjale ke sa tle ke le motho gore kore o dira kore a senke ka berekiša dilo tša setšo gabotse ka bakeng la bošaedi bona ga o sa le moso fotipotsa gore go tla ba go swana le mola gante go ka swane ntate Moremi so a senke ka hlapišwa motho e be gore fele re sepela le ena be le motho e leng gore o re tshepitše gore aowa tšatši la modiro ke tlatla ke le riela modiro go aya matšatši a gore beela ona aowa ke a lotile a mpha ditaelo ke enwa go sena bothata o itša go ya moola re tlamile re o hlapa ke bitša ba bokgaetšedi mo gae ke re aowa tšatši lela le fitlhile re o hlapa ditšhilana tša mosadi ele aowa
a re botsa a re go nyakega pudi bjale pudi tša kwa di fo swana ke tšele tše tšhweu tša tlogo tše khubedu ao a re ga gone taba e re ke ra e reka re itša re tlamehile o hlaba pudi a tle a tlo hlaba pudi a se nka tswelela mogala jeo a ba qina phone a e hlabeng le mpeleng ntho a gore ke tlo tla late a ba go ba go asa a bana ba le bešu bogaitšedi ba ba bona gore mo re letetše lefela ke ga ba berekiša segaga borena ba tšea jwale ba ria ka mokgo ba riago ba gaša leaparo tšela ba gaša ntho engwe le engwe kore ba ria ba hlapolola dilo tše tša ngwana modimo ba di abagana e sa le go tloga mowe awa a ke tee kwenne kore le nna le gore mahlo a timme jwang jwale 2017 ke go timeng ga mahlo fulo thoma le la ria molalatladi ke sa re ke lebeletše lekwe jwale le timme le jwale le ria bosetla le goga le ke fo tšhela dihlare sepetlele ke fo tšea dihlare ke tšhela ba fele ba ra wa tšhela wene re tla go botša go fitlha le lehono ke mengwaga seswai jwale ke le kaona mokgwa fela ga ke dutse ke fele ke nagana ke ra wa mane segagešo a senke sa latelwa mohlomong le fifilela ke lona le rarelang jwale gore e be ke tekhwetše ke le kaona mokgwa ke gale bana bešu gona e mongwe wa bobedi ka moragake a re a buting ko koe maeme manu o bone gore o ya kae manu monna lweni ko koe maeme ba ke tlamehile re kere ke a emelela mane kgwedi eo ke fo bona ke feletše ke maatla sa kgone o ya felo e sa le ke thomo ba ka mokgwa a senke ka ya mothong wa go tshwana le lena bontate Moremi ka reng ko hlole mo gore bothata bo kae e sale ke itse ka fo ya go motho wa mporofeta a wa le ena a senka mpotša selo o filo ntirela taelo ka leka ke fo bona ke feletše ke maatla ke sa hle ke boela moo fela ga ke dutse ke le one kore le bana bešu ba fele ba ntutuetša bare malomeng ko emelele banna ba ema le rena ba sa dira ema e mole mongwe wa ke maema mmele ko a gago nko emelele o bone gore na o ka se kry-e thuso ka montle ke fele ke re awa ke tla ya ga semangmang awa ga go fitlha jatši leo ke fo felela ke maatla tate mogolo ke leboga gore o beile taba ya gago gabotse ene ya kwagala e thobela o ba jwa mmele ga o ba jwe ka tšentši awa ke tšešitše nna ntateeme gore ko fo ntshwara mohlomong nka ba mokaone aowa nna ko go kwele ke tlo go thuša ke ne le mokgekolo mongwe wa gešo o bereka ka batho ba ileng ba fetela ke balekane ba bona o tloga a hlapiša ka segaga borena ka ditaelo tša segaga borena ke tlo go fa yena a go bereke and then nna le wena re tšwele pele ka tše dingwe mahlo a timile mahlo a sa bona o hloka thušo ya mahlo ke tlhoba boroko mmele wa tate re tla o kalokanela ka mokgwa re ka kgonang ka maatla le medimo wa borena ke ne nnete ya gore re ka feleletša re wina badimo ke bona ba tsebang gore re tlile ya go bereka jwang no ke lebogile kudu tate ba tla go bea ka mo lendene ka tla ka go bona thank you ntate Malefo ntate Makua ke nagana gore moruta nna ke mokwele ebile ke mokwešišitše ebile taba tša gage o di beile gabotse ke taba tše e leng gore re ka mo thuša ka pelanyana a senya nako nna go ya ka nna o di beile gabotse thwi ebile di kwagetše o te tlhokela thušo tate gore tša gage tša bophelo di loke di be gabotse ge re ntše re le gare re thuša ba moruta ka kua ba busy ka ditaola no ba nako a rena ke nnyane gabotse be ke tloga ke dumile go tla go kwa taba tša ka kua ditaoleng fela bjale ka mo le rena šisa e sa re emetše gabotse fela re tla re ge re boa mo ra tla ra bona gore re bereka buang ka gore tša bophelo moruta ke tše thata tša bophelo ke tše thata ba tsenela ke re tšhabe nako a re tšhabeng nako
ya go tloga e šhisitše lehono a go tsene ba Sesi Maria. okay All right. okay Yeah. a ke dire so Re na le molli o mongwe moruta. ya Re bile le yena maloba mo. Ya. Ya, ke tlo ilukisha. Re na le molli o mongwe re bile le yena maloba mo. Alla ka taba ya lapa la gabo gore go na le mathata ra kgopela meloko e mebedi gore etle. Re kgopetše papage, re kgopetše ba gabo mmage. Ke ne nnete gore re tla bona gore go phomeletše ba bafe and then re tsebe gore re ka ba thuša jwang gore ba kgone go lokologa. taba tša bona di be Ya, nnete taba tša bona di lokologe. Ya, re gona le kae tate mogolo? Age. Ke ba sang gopola ke Mailu. Oh, ntate Mailu. Oh, ke morwedi yago. Ke morodi ya ke mara ba mmago bona o nyetše. O ke morwedi wa gago fela mmago bona o nyetše. O bo o se wa monyala mosadi o? Be ke se ka monyala tate. Bo o se wa monyala. O jwale kwagala gabotse. O gone jwale no ba gona mo e leng gore go thoma tlhakatlhakano ya gore ngwana o no tshwenya ke medimo ya gabo tataga. Medimo ko re gwa bjale nna se ke se nyakang ka gore mokgekolo magolo a bona o sa phela. Ke ile ka te thola ka mamole. Iya. Ka re no ke kgopela bana. Ge ba thoma ba tlo nthoga ba re no nna ga ba nyake ka re ke yang. Gone jalo nna ke nyakile mosadi e mong ngwana jalo. Ka baka la gore ye ke ngwana abuti ake. Ile ge ke tlo fetša re no a wa ngwana ngwana o ka se fetše o sena mosadi ka gore ba go hlapile diatla. Jale ke kgopela ntate Moremi le kgone mo bona ka ba e fete le mokgekolo ka mokgwa ba sepeding ka gona bana ba ya ka re gomele ke yone e rileng tabatše e jelwe ka kgotso. Go jelwe kgomo fa? Kgomo e jewang ke ya gabo ya mmago bona. Mo a nyaletšong gona. ke yona e sentšeng ditaba. E sentše ditaba tate. Wene jwale ka motswadi wa ithwala wa re ke ya go ilokiša ka re tlolela bana ba gago. Ke ile kwa go bona ka ba kgopela ka re ke kgopela bana ba ka. Kala ke kgopela bana ba ka ba ntatotse ba re o tsebo ria ngwana na. Bana ba ba e tseba taba ya gore wena o kile wa ba ka a e tseba a ke ba utele. Ao banna jwale kgaetšedi a re bereka jwang. E bohloko mo pelong ya ka papa. Be ke sa swanela gore ba nkiše mono ka bakeng la ntho e ba e dirileng. Ke be ke nyaka re mokgekolo le mogwai ga ba bitse mogogadi mo ba nyetse go ntse ba bitse mogogadi ba tla ba fetse tabe le tsheng nnane. Ya ka gore taba ya ngwano e ya mameloko ene rena re ka se fetse re ne re nnoši. Ene se se tate o lla ka gore lena le sepetse and then go sepeleng ga lena go ra re go be go ne le dikwanelo go sepeleng ga lena le etswa ka gae le ya mo mama a nyetšeng gona goba le tloga ka ga tate le tlogile jwang e no re beela yona ka pele ka go hlompha nako ngwanešo. Nna re tlo ba ra tloga kwa re tlogile ka 99 mokgwa taba tša bona mma le tata ra tseba gore go riegileng go bolela nnete ka gore mma o fetša ebile a robetše nnete re ka tsoga ra e tseba. Nna ge ke tla mo ke tlišitše ke taba go fokola gaka ande ka kua gabo ke tlo re ka kua mme a nyetšeng ka gona a se ba fetša ba ntšhitše 4,000 then ba shota ka 6,000. Mara kgomo e hlabile. Kgomo yona e hlabilwe. Tatago lena o bontšha gore o filwe dipolelo ka kwa le a di tseba lena dipolelo tšeo. A o kwa ke re taba mma le ya tata a ke tsebe selo nna. Ntaetše a re tsebe diphapano tša bona tša mma le tata akere. Mara tata o tlile ka gae a nyaka go ka bolela ka lena go a thwe tata o tsebang ka bana le a di tseba tšeo lena.
a sa nka ke di bona ebile a ke tsebe selo a o tsebe selo ee tate ba re ga ba tsebe selo mola lena le bontshe nko ye ka mola go tate a ba se ba le utelana a ke boele morago ka gore ke ne le mosadi e mongwe ka kwa gae yena ka boyena malo o tlile ka moga ka a tšhela dilo ka mogara jareteng yaka mang yena go ding jwale wa mpona ke le so ngwane ke a motšhaba kore ke tlhapa diatla a ka mpola motho o ke moreng gape ya taba ka mo ba le thoma go ba a ke dumele le kgono le nna gape a ba ethweshe o sesi moruta go ntse le bolela ka gore badimo ba gabo papage ba monyaka sesi o sane le bothata bo bongwe ba gore o be a nyetswe kae ga matlala le kgwile re o buile jwale tate le yena wena gore o wa motšhaba gane se se gabotse phedišano ya lena ka kua ga gabo lena mola le yena sesibe ya re o tšhelelwa dilo mo a dulang gona jwale yena ke yena a tlo go tšhelela tate maloba go reng sese go bolela nnete ke ka mokibelo be ke ya go feta be ke ya ka kua gae ka ge monyana nake yela be ke tlile le ena mo a re tata o lla ka taba gore a ka sekwe ka nna ditaba ka moka wene tla tsamaya ka gae o yo botse tata nna ke ya ka kua lapeng ge ke thoma ke kokota kgwetsa mane a suela ke re koko mane wa ntebelela ke re le kae mane wa ntswereng ge ke re mane tata šole mole ke re le kae tata o re wene ga ke nyako go bolela selo le wene ke sa nyako go bolela selo le wene ka gore o mphounetse ke be ke go botsa ke re ga ke ne tšhalete go tla ga moremi wa re nna ke ne tšhalete ka mpotleng ka re tata a wa be ke fo o botšiša fela ka taba gore o paletse a gona taba jwale nna go tleng ka molapeng ke tlo go tlhalosetša gore re sepetse jwang kua ga moremi a wa tata šole wa thoma wa ke gore o a bolela ke re wa tse ke nna ka molapeng be ke se ka tlišetša tshele ande be ke tlo go botsa mesepelo ya ka moswane gore tlo sepelane ke ra ya manta ga go feta kere tata šole o thoma omana ga omana nna ke tla sola ke re jwale ka gore ka mokgo o ka tsoga o ntshwaretse ka taba gore ke swana le mma ge ke tswelela mma sa gore ile sona o nagana gore kotse ke nna go lokile ka mo nka tsoga ke sa tlile ka gore ke a bona gore a le sa nnyaka ebile a le nkamogele ke tlile ka lapa le la sola nna be ke te tshwaretse snave ebile ke le ntho le maki ke mmontšhitše le tšhomi ya mane ka ba bontšha kare ba re ke kua lapeng nna ke raretse lapa lela ka mo ke raretse lapa lela ka mo ka ba re ke tšhetše no sese o seke wa llatlhe re ya kgopela re kgone go tsena a re kwane sese manqase seneifi seo bo go se swere o se tšholotše ke se tšholotše ka go kwa pele botlhoko tata ga nnyake a ke tsebe gore ke se ke morileng sona nna ke fele tepo tsa gore ka gore ke swana le mma taso e a dula a tenega ge ke tswelela tata a tsebe nngwa yaka nna o nkuša botlhoko e leng motswadi ya ka a ntatile ka gore go itse go tšhelediwa polelo mane a nthela re nna ke nyake tata e leng waka ke a se tata ke sepele ko nyaka tata ka morela ka re tata ga e le wene o mpotsa so ke le wene yo potšele ke tata waka wa tsa ntate Ruta ntho e ntshonyang ka seso bo mma ga a nyetšeng a gone bophelo yena ka gae a ne bophelo mo a beng a nyetšwe a ne bophelo gabotse yena o phela kae gabotse sese wena o phela kae ke nto ke tiputšang gore ke tlo phela kae ka gore mamogolo a ke ene ba mfounditseng ka beng le gone a tlile mo tabe tša go riaga first day ge ke thoma ke tlile mo a mfounela a nthela re why o gapeletša gore o sepele o yo re senye maina ga moremi ebile o bolela gore nna ke nna moloi ke re mamogolo nna taba tše nna ga ke di tsebe ga moremi ke gapeleditše ke taba gore ke a tlhaka mara gabotse ga le bone gore ke a tlhaka ene metlhe le metlhe ke dula ke le founela ke le botsa gore ke a tlhaka le ge ke le botsiša ka medimo ke re go tsweletše modimo šoko o mpotsa gore wene ga o tsebe e no ba dilo di riega ebile ke se ka tlhe ke sa go founela a nthela re nna ke moloi wa bana ba ga Mampogo
a buša gape a nthela a re o se tlhola ebile mo baneng ba ga Mampogo a go ne ngwana a tlogo o tla a ehwa a re why o sa sepele wa dula ka mo banyetse go mmago na ka morela ka re mokgekolo monga motse o tšhabileng ka mogare ga motse se a se tšhabang ka mogare ga motse le nna ke a se tšhaba nna nka se sujule le se se leng ka molapeng a ke botšiše kgaetsedi tate mo o hlalositše taba gore magolo a lena o sa le gona a kere o tlhokofetse ka January ga a sa le gona ntate Morota sesi nako le e tla mo ke kwele le bolela polelo ya gore mmane o a dula go le tate o dutše ka motseng wa mmago lena ke ikwile gabotse motsola o kgotse ke mma le tata a kere o kgotse ke mma le tata a ke sa gopela gore ka ngwaga mang go tlhokofetse ra ngwanake ge ba tlo hloma mokhukhuku wa gare ga setene sele mmane o tla maloba alright mo go bana ba papago go ne wa boloketsweng ka kusteneng goba basenka gwa bolokwa motho ka ku o reka dikgalopeng firstborn ya gae o boloketswe mo ko go ba bolokileng maaka bogadi ba mamago alright ga botse go ntšwa le sesi a re kwana papa go shu o re wa go tšhaba mmago o robetse ba geno ba gabo mmago ba go tšhaba ba bogadi ba gago le bona šifao a go ne phedišana gabotse ge o no ba o lebeletše like go diragalang wena gabotse ga geno gone jwale ke kae o dula kae a o kwe nna be ke lelela ke re nna ke dula ka lukao ga abuti so go ntšwa le tate šure ga go nyake re o bereka jwa tata le gale o itse re ke gore nako ke be ke boa ke tla ka gae o itse a re amogela go se ka ba bothata mmane a re kwela mabarebare ke ga go tlo thoma tlhakatlhakano ba re tea ngwane o mo ise bathong o yo o kgonthišiše gore ke nnete ngwane o tshwenya ke badimo ka nnete ge re fihla ka kwa lapeng mokgekolela a mmotsa re ngwane o tshwenya ke badimo ene ngwane o tshwanetse gore a dule ka molapeng a se ka tlha a sa ya dišokeng alright gone jwa le ngwanešu le ne selelo sa gore motse o tate a dulang o kgotse ke mma wena go o nyalwa o nyaletswe kae nna ge ke ntšhoditšwe ka falpanka ga tate mogolo wake ga ramogolo wake ga ramogolo wa gago ka ge tata re ena a nyake selo se se tswang go rena bona mma go nyetswe wena o tlo nyalelwa ga ramogolo papa go ne motse ga wa ya ga gabo papago goba ga gabo mmago ga gabo kore o tswa go nyalela ga ramogolo wa gona o wa go nyadišitšeng o kae go sa tšwile ka taba loto o tshwenya ke loto tate o ba le gona mo lenyalong tata o itse gare ena ga nyake selo se se tswang go rena jale tate taba bana ba rwe e fetša jwang gape nna nka se kgone taba bana ba ke ne ke nnoši batswadi baka mofeng kopelano leo nna ke gopela gore a lebelelane le kopelano leo le kopelano nna sa bona ke gopela gore go sa le so ga ba go ke matswala bona wankwetša before lena le di fetša ba tšee ba be e le gore ba gona ka kwa mamone malome go gona wankwa gore ke re nna a ke nyako o tsena ka kudu thatana ba di fetse ba ne nabo ke a go betsa ke re mola ngwaneng ela ke kwa ke šoga mokgalaka gabotse ke bothata ka bo yena ngwano ya ke tšhaba ka kudu too much a kere le re o tšholotše tša go tšholola tate motho a tšholola go tšholola lenomokgwalogo ka ngwana mo pelong ya gago o tšeakile a ntshepiše ka mokgwanyana o mongwe yena ka boyena a go tshepiša polao jale a o ka re gana jale ga ke sa dumela selo ke kgotse pilato mogalaka ke tšhaba diaka o tšhaba diaka ke tšhaba diaka mogalaka gabotse o ba re o tla go tšhelela o ile a re ena a ka bola nna ka tsoga fase ga a di bolele ka moka mogalalo a ke nyake dilo tše ntši a re go bolaela eng tate a ke tsebe go tseba ena sesi why o tshepiša tate polao wa tse ke nyaka go emiša letsogo la go ja nto tata a mpharang ka yona a se ka mokgo ka gore ya ka gona le modimo wa tseba le badimo ba tseba a ke tse gore motho a ka ntata ka tla ka buša ka tšea maatla ka a bja go wena a go ne nto ke e rileng ande tabo e boletse le maloba ga a lekwa dikgalopeng a bolela kwa strateng a re o re nna ke montšheditše thipa motswadi ya ka ke tse gore thipa yeo ke le goreng ke ntšhitše mo go nna ko wa se tata o nkotle ka bokgopo jwa motswadi sa nkotle ka bokgopo jwa motswadi ke kwa botlhoko mo keneng ke na le bana ke tsama ke tsena ke tswa ga e le motswadi ya ka ntirang ka mogo a ke tse gore ke tlo fetsa ka ga ke re
wa ntse ka gore ga o nyake tata ke sepele gore modimo a monna a no ntšea tata samphareng ka bogopo sesi ge o fihla kgopolong ya gore modimo a go tšee ke monna ke kwanyi ke o ka re moroka itimela ntse modimo le ga a ka go tšea o ne e bana kana bana ba gago bona ba tlo ya kae wa tsaya ka mogolo goreng ke tlhaka ka gona ke a te kokobetsa go motswadi yaka mma o tlo o robetse kore nnete yona nka tsoga ka e tseba ge ke ya go motsadi ke llela go yena kore a no dula a bolela so ka motshwane a bolela so šole gone o tsweletša dilo tša thipa nna ke swere thipa ke mo tshepiša yona neng a se ka mphara ka bogopo ke a gopela tata o se ka nkgabaka o se ka mphara ka bogopo Ntate Moremi thobela tata ke gopela ka sepedi ka gore ge le bolela lefele re moreki wa e thekole ga taba tša lona di nyako di fetša ga o bitša ke re malome gona a kere ga ba ka fetša ke bušeletša ka re ba go tšea bana ba be mo ausmaria shu nko tsena ausmaria re lekile go bolela le bagabo ausmaria ke yena a ba founetseng shu dumelang babogedi le batheletši ba Sekhukhune FM age ba le ba ka kua mamone le bona ba itseneta ba bana ba gore ka mogoro boletšeng le bona jwale ngwana wa hlaka ntate Mailula a re tšeng eng ka re benku and ke nagana ke re mosadi e mongwe ka tsene ka gare ga jarata mosadi e mongwe e sa gola ke ena a re eng sepeding re bemfe ke nagana ke re nka ba mosadi e ntate Mailula a mo kgolelela pala mmago bana ba lešale go tšo bona gore ba le tlogela go ba le julana because ngwana o šobile o topolaya le bana ba tloga re tlo llela sopo o bolaya le nna everyday ngwanela a te lešiso gore ka baka la ora le radio o lla everyday gane bjalo profile na le basadi o ka se re mosadi ya go a tšhudi ka lape o šale o tsena le mosadi mo bana ba gago ba šala ba hlaka le a tseba le banna lena le basadi a re nong re ba fair being honest ntate Mailula bana ba hlaka ba nala ka ga bona ba na le maswanedi a go dula ka lapeng la mmago bona le ga ka hlwanyetšwe gape molato a se wa bana le mmago bona nka ba phela nka ba re botša gore mabaka gore wa yanyetšwe gape o bile le mabaka gore a ya nyalo gape le gona nyalo lapa a se nyala ke monna moo o nyaletšwe lapa gore re ba šetšale facta potabeng tša banna a kgetha go nyalelwa lapa ya kwa gala sesimaria wa tseba ntho e leng gona mo nna ke imela ke morwalo ene ke imela ke morwalo e seng waka morwalo o o lego gona ke sesi ke morwalo wa tate le bagabo mmage yes ngwana ga e le wa gago tate ga a dirile diphoso le ge e ka ba ga makgolo ga kakang mo lebalele ke dumelelana le wena tate Mailula o kwele bohloko bana ba le bona ba go kwisitše bohloko gore ba tsamaya ba tlogela motse wa mmago bona fela nna nka se tšee maekarabelo go felelela godimo ga o ngwana ka mokana ga lena le mokgafela ka thoko ge ngwana a gafa ke bagabo a gafa ke tate mmane ke mme le yena ga a emela ka thoko and then ba tlogela ngwana le ngaka nna ke le ngaka ke ya go dira eng mo godimo ga ngwana a re tšeeng tša boloi re di bieng thoko re tšeeng tša badimo re di bieng thoko re lebeleleng tša bophelo ba gage ke ngwana wa tate o riile diphoso o rietše batswadi diphoso ge batswadi ka moka ba mohlapa diatla ge ngwana a ka tsoga a robetše a tlo bolokwa gora gore o tlo latlha gore yena o wa go lahlile ene go re ngwana o ke ga a šetše tate ka mokana ga lena le mokgafa diatla ke lekile go botša ausmaria gore founela bagabo batle bagabo mmage a boletše re bona mo ba ka setle so taba ya ngwana o ke potšišo ke gore nna ke le ngaka ke direng ka gore ka moka batho ba monyakene šuru wa lla ene dilo tša ka ga di loke ene a di sepele gabotse so go re go le nna morwalo o šala le nna and then ge nna ga ka hlagela gape go swara molwetši ausmaria molwetši ge motho e le molwetši se sengwe le se sengwe se ka direga nako nngwe le nngwe gobane o dila le molwetši a se motho o moraete ke molwetši
motho a ka no tlagala ke kotsi neng kapa neng and then nna kotsi ya maekarabelo ka reng godimo ga gage ga ke mo tseba ka bona so nna ke be ke re tate a tšee pelo a iše fase and then tate a fihle ga ya dule fase a bolele le mmane ke mmago bana ba le ge mmago bana ba ka ba nyetšwe a ile pele mmane ke mmago bana ba tate a ka se lahle bana kereke e tsenang modimo wa kereke la ganya ke bjalo ande bana ba kwa mmago bona nyetšego ba ka se ba amogela se ba bona no tate ke a kgopela ya go dula fase le mmane re lokišeng taba le nna ke nyaka go bolela wa kwa kere nka sete kgapeletse dilo ya ga se wankwa gabotse nna ke go bodite kare bakgekolo ba tšhabang go tla moo wankwa gore kere nna ke se a ke nyako le bana le lena ke nyaka bona yena ka boena ga o ba tšea re tle re kwe ka moganong ga bona kwa sekolo ga ba ntšha ke nnana ba ntšhitse ke bona re tle re ifetse mo gona mo ba gana jale ga ba gana ba tšhaba morwalo wa bona ande nna gone jale ka mokgwele o ka bona bakgekolo ba ba kgopetse kwa kgorong ya go jua ga mailola ba re ga ba tle ba tla ba tepolele a se ke batla ande nna ke bulo bitla mo kwa go sepela ka hwetša gore pelo ya ba re no mogalabi ke re ke tepoela gae bakgekolo ba ke nte kore ba nkwiše bohloko ka taba gore bona nka ba filo ba hira koloi ka nako ba fetša ba re kgopela gore bana šiba ke ya go leboga se se maria kopantšha ngwane o le ma-social worker re tsentšhe molao ka gare re ka se dile ka bothata ba ngwane e le nna le wena le yena a ke re ba gana ka ba ngwale lengwalo la gore ga ba sa monyaka and then re tsebe gore le ge e le gore re ya mo thuša re ne le se e leng gore se ka re šireletša godimo ga gage ka gore re ka se molatlhe nna molao wa ka wa bongaka o re ge motho a lla mo amogela ka matsogo a mabedi o mo alafe fela ke swanetše gore mo gongwe le nna ke tetebelele gore kotsi ka tla tate o re yena ga se gore wa mogana bothata ke gore go ne le batho ba ba hlotšeng mathata a ene ga ba nyake go tla mo go tla go lokiša taba ye bona yena ha mogane ka mokgwa nna ke mokwang ka gore o re nka mo tšea mara le nna ke sale ka gare ga bothata gobane ngwane go ne mo a bušwa go gona a o rialo tate so ausi maria motho ke ngwana ke motho o swana le batho ba bangwe le nna go sa sanka ba le ngwana a wela ke mathata go swana le a leng ka gona a re tsene ka gare ga dieta tše gore e re bontšha gore basadi re ka tlhokofala bana ba rena ba bothateng bo bogolo ka gore gone jale ge ke ne le mathata ke bitša bagešo ke re batle ba nthuše ba gana re gore nna ke santše nna ke tle ke llele kae banna rene bana ba go tshwenya le ga moremi ba gona rene bana ba go tshwenya kudu le ga moremi ba gona mara re swanetše re lebelele ntate moruta gore seemo se reng so tate ka mokgwa e bolelang o irumile nna ke ikwele ande bela a le so tsebe gore o fetile 21 maikarabelo ke ya gaga ya gore o nyaka o dula kae le ka khoto ba ka re o nyaka tata a re ka la ba sa ile o tsena fela o sepela le tata se rena re ka se dirang ausi maria ke gore re feleletse e le gore ngwana batho o kry-ile thušo wa kwešiša tše mpe e di ka re hlagela tše dimpe ya kere di no go wela batho re ka se tsebe gore di tla tlaneng e be e le gore re lekile se sengwe ga di belo ba jutša ke bana motho wa e bona mara tabakgolo rena ausi maria re tsentšhe molao bona ba ngwale gore bona ba monyake bona ba ngwale fela ba ba ka gabo a kere ba nkamogile ande nna ke šetse ke itša nna bjale ge go bona gore go a tuka go a jewa a ke tsore le gone ke go riega jwang ke kgopele botšha ntate mailo re sa le mo ge ba le ba bommago bona ba ka ba go hlapa matsogo ene o ka ba amogela jalo ka bana ba gago go botša ke re ke re bona le bona ke be ke nyaka bona ka fa head office wa nkwešiša e se nnane wa nkwešiša ba ntšhentše bona ke bona ba tshwanetse gore ba kopane le tabe ba dithwale ka gore banna ba ba letetše gore ba tshwanetse gore ba tla ba bolele nabo go iruma gona o irumme a ana bothata le bana ba gago bothata ko gore e senyegile kwa tlhogong
a ba tothola ba titlisha matswale nka ba ile a tšea ngwana a motšiša re ba ga mailona go ka mogo re bona re tshwenya ke bana ane gore ke swana na go ngwane ntate maile o mone aowa setsiwe le ga ka swana le nna that's why go botsa kere nna ke nyako go wela ka mogobe ke tshaba diaka wa nkwešiša kgome e tlhabetsweng nna a ka nyala nkwela ke mara go bo o dutse na e la gola lapa le mago bona bonnyane bo išitše bona ba kere ka sephetho ke nyako le banana go bjaloleng ba sephetho sa gore ba monyadiše ke gore o boetse ka gabo gore a re wene ena beele fapane a kere o ka se fo boela ka geno gore go go bose a ka se rate go nyalela o le mosadi o itsalo ke dumeletse mosadi e ntate moremi ke ra go bereka wa nkwešiše o file o fapana le tsela e a se ka tla sa tla ka gaka a se ka e tla ka gaka ka mo ke ile ka hwetša gore ka mo ga ke ga gai ke na le motse ka mmamole wa nkwa ee jwale e ke ngwana a boiteake ke yena a tlo go nyalela mosadi ja gore kae kapa kae gone jale ka mo lapeng leo ke gotse ka bakeng la gore nobe e a boiteake e mongwe ngwana mafelelo mogalane jalo ba nyaditše le nna ande nyatso la ntse ga ba tla ba tekgalemele lenyatso ka mo ka bo bona e se nnane wangwee ka gore nna le go bjang ka se fetse ka gore bona ba sentse re batle mo batla ba le bane le lena ausi maria ga ba tšhaba eng a re loge leano a gone gore ba tla tšhaba ba re bona a batle a na re feleletse kae ao maloma bona ena o itse re tle ka lape bona ba ka se tle re idiong sa mathomo ngwana o re lateletse o nyaka thušo ene ngwana o ba jutse ba ntse ba mmona ba mo lebeletse so rena a re ne nakwa gore re ka tloga mo ra ka gae ba re ya go bereka lebelela batho ba batlang mo gore ke ba bakae so bona ge e le gore ba nyaka thušo for ngwana o ba tlatla mo ka lebaka la rena ge ke tloga mo ke ya kua ke ya go solva taba ngwana o motee balwetse ba bangwe ba ba šetseng mo bona re bereke jwang ka bona ke ba boditše so ga go kgonagale gore nna nka tloga mo ka ya kua ngwana o tlile o a bajwa ka baka la nako ausi maria tate o e rumile re tlo e feleletša ka mola a re no re bitše mogala bola ka pela then le re emele tate le re emele ka mola re tlo e feleletša ka mola ntate morutana kwa rena a e sane le rena go ne mogala bo mongwe o hloka go ka re thuša kudu go balli ba le ba felang ba etla mo ba re ga ba ne mengwako so o re ke kgopela go tanki ntate mailo o re ke kgopela go tsentšha letsogo le nna ke be o mongwe o e leng gore nka leka go thuša ka mokgo nka kgonang ka gona e re botša gore a no re motsotswana ka re tše ija mabele ya ija mabele mokwanthutlo o tlo re emela ka sesimaria monna ge go ka ba wena monna ka mo studio soo ya o ka mo amogela ntate alright le ka nna ra gajwa ka motsotso fela thobela ke dumediša le batheeletši ba SKFM ke leboga sebaka sa se tate moremi le batheeletši ka moka nna ke nna Mike Serepo company ya ka ke Citron Pty Ltd e berekišana le Department of Housing ka mo go la First Home Finance re bereka ka go thuša batho ka dintlo tše tša First Home Finance. Dintlo tša First Home Finance ke dintlo tše e leng gore ke tša batho ba e leng gore ba gola between 3,500 le 22,000 re thuša batho ka tšona batho ba swantse ba thušege ba applye and then ga ba applyile ra ba qualifier as rena re le origination partner le First Home Finance ra ba thuša then ba kgona go thušega setšhaba sa rena sa mo gae ka mo actually the program ke ya the whole of South Africa so rena re be re decide gore re tle re tlo thuša ka mo go la mo Limpopo batho ba ka thušega ge e le gore ba tla ba re ba fe di-information ya rena gore ba tla re hwetša kae le ka dinako tšohle re gona go tlo ba thuša
ge motho a nyaka go applya o romela ID o romela le gore o gola bokae ra mo riela pre-approval ga fetša go ba le pre-approval a ba mo pre-approvile then wa boa o tliša ditokomane tše e leng gore di tlo molate di tlo rea gore a hwetše final approval ditokomane tšeo tše di nyakegang gore motho a hwetše final approval ke ID e certified ke birth certificate ya bana e certified and then le PTO lengwalo la go tšwa ka mošate le page 5 and 6 application form ke tšona tše di nyakegang and then le pay slip ya 3 months le pay slip ya le bank statement ya 3 months and ge motho ile gore ga bereke permanently o na le letseno le e leng gore wa le hwetša ka ge batho ba kgona gore ba rekiše dilo ba kgone go rekiša dilwana-lwana ra kgona gore re mo thuše le yena motho o leng self-employed mara go nyakega 6 months bank statement le go bontšha gore tšhelete ya gagwe e tšwelela e tšwa kae ya mroka ka baka la nako ke nna ena ebe ke kwa ke sa ne dipotšišo mare bjale ke gapeletše go itšea ka ebe ya gona mo re ka tla ra šupana le batho ka menwana re lebogile hle go beng le lena dipotšo tsona ke sana le tsone bjale nako e ga e sa tla e beela mantaba ga gone molato felo alright go tswa go nna iskare ithate o ratelo le mogaufi le na re tsweleng pele go tshega manne go manga 90.7 mere tsa go lefiega ga go liwa moroka go gona letšatšing la bosasa o tla ba a šoma gona ka fa meagong ya tlatlolanang nnete gona le ka leletšang tate malefo nomoreng ya 0721336761 mamoremi 071 398 1508 nna 079 590 4578